Tere kõik aeg maha kuulajad, et täna on jälle väga eriline saade, et külla on tulnud Ants, tere. Tervist, tervist. Kuidas sul läheb? Mul läheb väga hästi. Võiks öelda, et ma otsustasin, et mul läheb see aasta hästi, et kuna eelmine aasta oli nii crazy, et siis sellel aastal ma otsustasin olla õnnelik ja siiamaani on see õnnestunud. Jaa, ülitore. Et ma olen mõnikord vaadanud neid podcasti alguseid, siis see on niisugune vaimne podcast, eks ju, siis kõik on alati niisugused sennid ja asjad, aga ma olen sellises päevatoimetustest praegu, et ma täna tulistan tõenäoliselt, et ma ei... Tavai, mulle väga sobib. Et teeks niisuguse elava podcasti, sellepärast et ma ei viitsi selles vaimses uimas praegu olla, et mul on nii palju... Mul on endal sama, mul hakkab ka see periood ära lõppema nagu, et väga pikalt olen seal uimelnud ja ommitanud, aga see on väga huvitav koht, ma ei tea, miks spiritualistid arvavad, et sa ei ole siis spirituaalne, kui sa näiteks ei ole zen, nii. Mul on niisugune tunne, nagu mõnikord inimesed on laksu all ja siis nad mingite aastate pärast paljastavad ennast, et tegelikult nad tunnevad ennast jube halvasti kogu aeg. Et see on nagu niisugune teater. Et ma võin olla vabalt terapeut, ma võin järgmisel hetkel olla vana nõid, et ma vahetan kogu aeg neid tasandeid, aga kui ma räägin podcastist, siis mulle meeldib ikkagi olla selline oma jõus, ütleme siis nii, ja ma ei pea olema selline, sest kui sa paned tähele, kui sa vaatad neid inimesi, üldse mitte halvustades, aga minu jaoks on see nagu sültjad inimesed. Et see on nagu sültjas energia. Ja selle energia pealt sa tegelikult ei loo väga midagi. Sellepärast, et energia on ju kahe otsaga, ta on positiivne ja negatiivne. Aga mulle meeldib rohkem töötada nii-öelda jõu pealt. Ja jõu pealt töötades sa paned käima korduvate sündmustahelad. Ja siis sa ei ole selline... No seda on näha ka, et sinu saadetel on ju kõige rohkem kuulamisi alati ja see sõnum nagu jõuab kohale. Et jaa, ma arvan, et see on hea. Aga enda saadete külaliste puhul ma pigem tunnen, et ei ole väga palju nagu seda huina-muinat nii-öelda olnud. Aga võib ka seda olla, sest on terve hulk inimesi, kes vajavad seda, et see on ju, spirituaalsuses on ka ju erinevad etapid, et me kõik käime need tõenäoliselt mingil hetkel läbi, et kes jookseb samaanidega, kes jookseb inglitega, et neid erinevaid etappe on palju, aga minu arust kõige suurem õppetund ikkagi, mida spirituaalne tee võiks anda, on see, et usalda ainult iseennast. Ja see lause kõlab nii banaalselt, aga tegelikult selleni jõuda on ääretult raske, et ikka tahaks siis, kui on raske, tahaks kedagi teist uskuda. Pane mulle kaarte või ütle mulle see ja või siis põgeneme sinna kuskile taevastesse, väravatesse kuskile. Aga tegelikult me peame usaldama iseennast ja ma arvan, et kõik need õpetused, mida me kogeme, tuleb ühel hetkel nii-öelda lahti lasta, sest sinus endas on oma lugu ja sinus endas on oma mingisugune tarkus ja see ei pruugi resoneeruda kõigiga. Aga see on see, mis on sinu tarkus. Ja võt selle pealt elada, siis võib juhtuda suuri asju. Kuidas sina enda intuitsiooniga ühendud? Ma ei pea sellega ühenduma, ma olen sellega lapsest saadik juba kuidagi ühendunud olnud. Eks on olnud hetki, kus see katkeb. Ehk siis, ma räägin, eelmine aasta oli minu jaoks, ma arvan, selle elu üks keerulisemaid aastaid, aga kui sa kuulad ka, kuidas ma räägin sellest, siis ma ei räägi ohvrimeelselt. Et liiga palju minu meelest on seda, et läbi ohvrimeelsuse üritatakse ennast kuidagi siis müüa või presenteerida, et näed, mul on kannatus. No siis inimesed on aru saanud, et siis inimesed samastuvad selle kannatusega, eks ju. Aga mis kasu sellest siis on, et kui me kõik kannatame siin? Et tegelikult elu on päris lõbus, et isegi see raske periood, mis võttis ka mult intuitsiooni vähemaks, sest ma olen märganud seda, et avalik tähelepanu, avalik pinge või survestatus, et sa pead iga sõna valima sisuliselt, on tekitanud mulle olukorra, kus ma võib-olla ei julge ennast niimoodi väljendada, nagu ma tahaks. Ja ma olen korra selles kohas juba olnud ja mõtlen täiesti nii-öelda avalikust elust ehk meediast nii-öelda mingil hetkel nii-öelda taanduda, sest see ei anna mulle mitte midagi, see ainult võtab. Ehk siis paljud unistavad sellest, et siis on ju hea turundus ja mis iganes. Mul ei ole seda vaja, mul on nii suur kliendibaas ja mul ei ole nagu, isegi kui ma tuntud ei olnud, oli mul palju kliente, et see on lihtsalt niisugune illusoorne maailm. Kuidas selle ajaga toime tulid, kui nüüd oli siin niisugune meedia, bravuuri ja kõik oli üleval, et kuidas see mõjus sulle ja... Taro kaardipakis on selline kaart nagu narr.
Ja ma olen alati ennast selliseks narriks pidanud, et inimesed üritavad aru saada, kes see tüüp on, inimesed üritavad teda kuidagi pakendisse panna, aga mina hüppan kivilt kivile. Aga eks see on inimlik, kui meil on palju nii-öelda sellist, mul tõesti eelmine aasta oli äripartneritega raskusi, saade oli samal ajal eetris, lähedased surid, mul matusebüroost juba öeldi, et me peaks teile kuldkaardi andma, eks ju. Et Ants käib iga 3 kuu tagant kirstu ostmas, et seda tuleb ka võtta natuke nagu huumoriga ja kuidas ma sellega hakkama sain, ma arvan, mul ongi väga head targad sõbrad, et kes saavad sellest maailmast aru, sest mul ei ole mõtet minna kuskile teraapiasse või psühholoogi juurde, kes tegelikult ei adu seda pinge elementi või ei saa sellest maailmast aru, ta ei oska mulle nõu anda. Ja ma teadsin, et seda ei saa ka muuta, et see tuleb läbi kogeda. Ja 1932. aastal anti välja selline raamat nagu Süda. Ma arvan, see on üks olulisemaid spirituaalseid teoseid, mis on mind inspireerinud ja seal on üks selline lause, et laske oma südant koormata. Ja see inspireeris mind, et ma lasin oma südant koormata väga paljude asjadega ja ma tulin sellest läbi ja ma nimetan seda ise hingepimedaks sööks, millest ma kirjutan ka raamatus. Ja tänu sellele sa jõuad arengus kaugemale. Räägime natuke hingepimedast tööst, et ma tean ühte inimest, kellel hetkel on see kogeb, et võib-olla ainult talle juba, et mida nagu öelda või milliseid samme teha, et sealt läbi tulla. Hingepime öö, ma defineerin seda transformatsioonina. Vaata, me käime igal pool teraapiates, me käime erinevates, ma ei tea, hingamas, et saada mingit muutust. Vaata, muutuse puhul sa tead, mis on see algus, kus sa oled ja mida sa muuta tahad. Aga transformatsiooni puhul on niimoodi, et sa surfad nagu laineharjal ja siis ühel hetkel sa satud lainetesse. Ja kes on korra nendesse lainetesse kas või reisil kuskil ookeanis sattunud, siis teab, et sealt nii kerge välja pääseda ei ole. Ja eks sinna viivad ka teatavad mustrid ja kõik meie nii-öelda taustsüsteem, aga kui sa seal nii-öelda rapsid ja koged seda transformatsiooni, siis sa oled nagu, kus ma ütlen, röövik kapsapõllul, keda võidakse iga hetk ära süüa, sest sa oled kuidagi haavatav ja ühel hetkel toimub transformatsioonis selline protsess, kus sa tõmbud ennast või elu tõmbub nagu kookonisse. Et väliselt on justkui kõik nagu okei, aga sees kistakse justkui nagu algosadeks lahti. Ja sellel hetkel me ei usu, et meist võib saada veel liblikas, kes lendab ja õitseb, eks ju. Ja ma arvan, see koht, kus meid algosadeks lahti kistakse, see ongi transformatsioon, kus seda raskust läbides, kui me tuleme sealt läbi, siis me taipame, et meie isiksuses on midagi muutunud. Meie keskkonnas on midagi muutunud ja me näeme maailma võib-olla pisut teise pilguga, kui varem nägime. Aga on mõtet minna, ma ei tea, hingama kuhugi mingitesse teraapiatesse, on midagi soovitada? Absoluutselt, kui ma vaatan lihtsalt praegu, mis ühiskonnas toimub, et meil on ju kollektiivne kriis juba vist 4 aastat olnud, algas koroona ajast, kus inimesed läksid siis väga aju emotsionaalsesse ossa, ehk see täiskasvanud osa on hästi hapraks kuidagi või inimestel ei ole sellega head ühendust, sellepärast nad on hästi emotsionaalsed. Me näeme, mis siin ühiskonnas, eks ju, toimub, sõjahirm. See kõik paratamatult kollektiivsel tasandil tekitab meile sellise ärevuse fooni ja seetõttu kandub see ärevuse foon, hakkab väljenduma meie partnerlussuhetes, meie töösuhetes ja sealt ongi nii-öelda keeruline aru saada, aga ennem oli ju kõik hästi, mis nüüd siis järsku juhtus. Ja inimesed peakski lihtsalt võib-olla aru saama, et meil on siin aju eesosas selline prefrontaalne korteks, mis tegeleb kognitiivsete võimetega ja heade ja halbade tunnete eristamisega, aga kui me kukume sinna mandeltuuma, ehk mida kutsutakse sageli ka sisemiseks lapseks teraapia maailmas, siis see ühendub meie minevikuga ja annab reageeringuid meile minevikust. Ja siis me ei ole enam tihti adekvaatsed oma reageeringutes ja oma väljaütlemistes. Et ma olen katsunud hoida, miks ma ka vaiksam olen olnud, sest ühiskond on nii crazy lihtsalt praegu, et ma olen üritanud ennast lihtsalt, ma arvan, kaitsta sellega, et ma ei viitsi selles hullumajas iga päev nii-öelda olla. Et mul on oma töö, mis ma teen ja nii lihtsalt on. Mainisid korra sõjahirmu, et kuidas sa tajud seda kogu seda sõjateemat ja kõik see hullumaja, mis siin toimub, et ma ei tea, jällegi äkki mingeid juhiseid või mida selle hirmuga nagu teha või
või ma ei tea, äkki peaksime üldse ära minema siit või mis siin toimub Vaata, nagu? hirmuga ei ole väga suurt midagi teha, hirm on alati. Ehk siis ka pärast naudingut tekib alati hirm, et see on üks läbiv teema, on ka võimalik külmuda, et sa ei tunne midagi. Aga võib-olla on vaja lihtsalt nii-öelda jõuda sellesse kohta, kus me saame enda sees kogeda turvalisust. Ja mida see tähendab, on see, et sisuliselt kuidas ma ütlen, meie taustsüsteemid on väga erinevad, me ei ole väga turvalistes keskkondades kasvanud. Ja kui nüüd ühiskonna poolt läheb ka ebaturvalisus, siis me sisuliselt kukumegi sellesse hirmufooni ja mõne inimese meel toimibki ainult hirmu pealt, võtad ühe hirmu ära, tal tuleb ju 10 asemele. Ja see küsimus oli, et kuidas selle hirmuga toime tulla või? Just. Et mul küsis ka üks jälgija just, et issand, et Ants, et sa plaanid, ma ehitan maja praegu Võrumaale ja plaanin korterit osta, et kas sa ei karda, et sõda tuleb? Ma ütlesin, et aga vaata, isegi kui ta tuleb, siis mina ei jäta Putini pärast 3-4 aastat elamata. Ehk siis ma näen metsiku nagu hirmufoonilt, ostetakse praegu Hispaaniasse kortereid, eks ju kokku, mis ongi võib-olla mõistlik tagavaraplaan, aga mulle meeldib elada spontaanselt siin ja praegu. Need inimesed, kes ei suuda olla kohal ja nad ei suuda olla spontaansed, nad on alati traumeeritud mingil kujul. Sest trauma võtab meilt alati ära võimaluse olla olevikus. Sest ta kogu aeg reageerib mineviku põhjal. Ja kõik sinu tänased emotsionaalsed reageeringud sisuliselt, toome kas või eksami hirmu, et sa lähed eksamile ja sa tohutult kardad nii-öelda läbi kukkuda või et see ei õnnestu, siis see hirm ei ole mitte tänasest osast tulnud, vaid see on kuskilt, kus sa oled tundnud, et sa kukud läbi, kuskilt, kus sa tunned ebakindlust, oled varem minevikus tundnud või on vanemad sulle midagi öelnud. Ja nüüd see reageerimismuster aktiveerub sellel hetkel, kui tekib mingi olukord, kus sind näiteks hakatakse testima. Ja varem võib-olla sind on saanud riielda, oled saanud karistada, kui sa oled midagi valesti teinud. Et siis minu meelest elu tuleks natukene nagu võtta nagu lihtsamalt ja mängulisemalt, et elu ongi väga ebaturvaline nähtus. Ma võin iga päev, kui ma sõidan korra nädalas Tallinna-Tartu vahel, ma võin iga nädal surma saada. Aga ma ei mõtle selle peale. Ja ma mäletan tein iga aasta astroloogilist kaarti endale. Mul lihtsalt nii-öelda huvist, et kas see siis läheb täppi või ei lähe. Ükskord astroloog ütles, et tead, sul on hästi tugevad nagu seisud, et autoga võib juhtuda mingi õnnetus. Ja saad aru, mina, kes ei karda väga midagi, läksin koju, istusin diivani peal, mõtlesin, ma peaks Tartusse minema, aga tead, ei julge. Ja siis ma kirjutasin ühele oma sõbrale selle välja ja enne kui ma juba selle ära sain kirjutatud, siis ma sain aru, et mu aju nagu on idioot praegusel hetkel. Ja siis mu sõber ütles ka, ilmselt said juba ise ka aru. Ehk siis hirmu vastu saab huumoriga. Ja me kardame alati seda, mis on teadmatu. Et siis hirm tuleks täita teadmistega ja see hirm kaob ära. See on samamoodi, kui ma kõnnin pimedal metsateel ja ma vaatan, et seal on mingi inimese kuju. Ja siis ma kõnnin ja tohutu hirm on. Ja siis, kui ma jõuan sinna kohale, siis ma vaatan, et see oli hoopis kuusk, mis andis nagu inimese mõõtme nii-öelda välja. Ja et meie aju nagu trikitab kogu aeg. Et siis meie aju ongi väga manipulatiivne nähtus. Jaa, kui me vaatame laua peale, on näha, et oled uue raamatu kirjutanud. Juhtus. Ja räägi natuke lähemalt, kuidas selle loomine oli või kuidas sa selle välja sünnitasid. Ma pidin selle andma tegelikult eelmine kevad juba välja, aga kuna oligi pinge nii suur, siis mulle ei meeldi anda asju välja sellepärast, et anda välja. Mul isegi mitmed inimesed ütlesid, et kuule, anna teine raamat ka, et siis see on ju hea värk, et sa müüsid nii palju, et siis müüb rohkem. Aga ma ei suuda kuidagi, ma võin kaasa pläkutada niimoodi, aga ma ei suuda ise enda sees niimoodi mõelda. Et see raamat viibis kokku lõpuks peaaegu aasta, sellepärast, et mul oli ennem vaja endal saatuslikud nii-öelda sõlmpunktid ja see transformatsioon hingepime öö läbi teha, et mulle ei meeldi kirjutada siis, kui ma ei saa asjadest aru. Ja kuna lugejaid on väga erinevatest sihtrühmadest, siis ma pean aduma, et ma pean selle võimalikult lihtsalt lahti kirjutama. Et nii, et isegi teismeline võib-olla saaks aru, kui ta seda loeb. Sest eelmine raamat öeldi, et oli pisut võib-olla raske inimestele, mis on ka mõistetav, siis seal oli palju raskeid teemasid. Aga selle raamatu loomine, kuidas see siis käib üldse? Kokku 400 lehekülge, et ma läksin hoogu pisut. Ja ma ise, kuidas ma ütlen, kui ma kirjutan, siis mul ei ole nii palju usku iseendasse, sellesse teksti.
aga kui ta käib toimetaja käe alt läbi, ta saab ilusti vormistatud, siis ma loen selle üle ja ma vaatan, kas mulle on huvitav seda lugeda. Ja kui ma loen 4. korda seda ja mul on huvitav seda lugeda, no siis on järelikult inimestele ka huvitav, sest mina olen selles teemas iga päev sees. Ja kui minu jaoks tuleb sealt endiselt huvitavaid põnevaid kilde, millega näiteks veel täiendada, siis on see minu jaoks nii-öelda õnnestunud. Ja ma ütlen, et inimesed on, mul on kuskil 700 tagasisidet praegu tulnud selle nädala jooksul, mis ta on väljas olnud ametlikult, et siis 700 inimest on seda raamatut kiitnud, on öelnud, et see on nende jaoks olnud nii-öelda see, millest nad saavad aru ja mida neil oli vaja. Ja see annab mulle autorina kindluse, et järelikult ma olin õigel teel. Ja see on äärmiselt oluline saada tagasisidestatud, et see on oluline teos inimestele. Sest pole mõtet midagi luua, mis ei ole oluline. Ja, kuidas sa tunned, kas see info nagu tuleb mingil määral nagu kanalist, et see mingi nii-öelda, sa nii-öelda korjad selle info või see tuleb selle pealt, mida sa oled õppinud ja nende koolitus ja nende tööde pealt, mida sa oled teinud? See on kõik miks, aga kui ma seda raamatut vaatan, mul ei ole tunnet, et ma oleks selle ise kirjutanud. Mis on kummaline, et ka teinekord, kui ma meedias esinen, siis mul ei ole tunne, et see olen mina. Ehk siis ma võin mõelda, et ma teen midagi või et ma loon mis iganes, aga ma ei tea, mul on terve elu olnud niimoodi, et mind on ikkagi juhitud. Ja kui sa hiljem need nii-öelda asjad nagu kokku paned, siis saad aru, et see kõik on nagu ebaloogiline, kuidas see kõik juhtuda sai. Ehk siis ka selle raamatu puhul, et mingi nagu jõud, mis käib minuga kaasas, juhtis mind sellel hetkel ja kindlasti on see segu teadmistest, mis on tulnud kuskilt ülevalt poolt, aga kindlasti ka õpitud teadmised, et juba see, kuidas sa asju väljendad ja oskad sõnastada, see on ka teatav nii-öelda mõõde. Ma nimetan seda muusikutega sarnaseks nagu selliseks seisundiks, kuhu nad lähevad, selline nagu ma ei oskagi seda nime, vooseisundisse just, et seal see kõik nii-öelda sünnib ja mõnikord on niimoodi, et sa istud õhtul arvuti taha maha ja sul ei sünnigi mitte midagi. Sa ütled küll, et ma lähen praegu ära, et ma lähen raamatut kirjutama, aga sa ei suuda näiteks nädal aega kirjutada ja siis tuleb hetk, kus sa kirjutad näiteks 10 A4 korraga. Et need on väga, see on ka enesega nii-öelda diskussioon, ma ei nimetaks seda isegi võitluseks, vaid diskussioon, kuhu nagu sa lähed, et neid asju nagu enda sees selgeks vaielda või läbi mõtestada, sest infot ju on väga palju, kogemust on väga palju, mis tähendab seda, et sa pead leidma selle kesktee nendest lugudest esiteks, mida sa lahendanud oled, et see on päris põnev. Mul on väga hea meel, et sa tulid, kuna me ei ole omavahel väga suhelnud, aga ma tean, et sa oled inimesed suunanud minu juurde hingama, inimesed on öelnud, et Ants on soovitanud ja samamoodi mina samuti olen nagu seal nii-öelda vaimses ringkonnas sind nagu ka nagu kaitsnud või nagu öelnud, et lõpetage ära, et Ants on ikkagi nagu üli nagu kõvad muutused toonud meile siia ja see nii palju neid konstellööre hetkel on ka puhtalt tänu sinule. Ja võib-olla see on kuritegu hoopis üldse. Ma olen selle peale ka mõelnud, sellepärast, et kui ma kuulen mõnikord seansil, et keegi skisoafektiivsel inimesel, kes ei tunne skisoafektiivset häiret ära, ajab vaime välja ja ajab ta hulluks, siis minul on küll küsimus, et mis toimub. Et ma pigem olen praegu suunanud ka seda ja toetanud neid siis õpetajaid ja koole, kes toovad nüüd seda konstellatsiooniga natukene seovad tõenduspõhisega ära, sest ikkagi midagi ei ole teha, et kui inimese aju on häiritud, kui tal on ikkagi käitumishäire või midagi on seal juhtunud, siis ja teatud inimestel ei tohi üldse grupikonstellatsiooni teha, sest ta võib sellest traumatiseeritud saada. Sa pead ära tunnetama selle, kas inimene on üldse emotsionaalselt võimeline seda infot vastu võtma. Et tehakse igasuguseid nii-öelda asju ja minu arvates see on ka inimeste enda nii-öelda vastutus, et mida nad teevad või kuhu nad lähevad. Ja minu arust hingamine on väga oluline aspekt, et kui ma kunagi hingama läksin, siis maksin, kui palju Dan Roulet juures õppisin, et siis mõtlesin, et kes see loll maksab hingamise eest nii palju ja esimesed sessioonid ma mõtlesin, et ma tahaks sealt minema minna ja ma ütlesin, et teate, ütlesin selle õpetajale, mul on kahju, et ma siia tulin, et ma kardan, et ma suren siin lihtsalt maha. Siis ta ütles, et kellegi ei ole see veel õnnestunud, aga kui sa eriline tahad olla, siis anna minna. Ja siis ma jäin ja 3. hingamisega läks juba heaks ja hingamise üks eripära on see, et
palju räägitakse traumavabastusest. Et hingamises räägitakse ka palju traumavabastusest. Ja ma olen mõndasid hingamisõpetajaid vaadanud, et nad on kõik oma need traumad ära vabastanud, aga siis jääb ju järgi see, kuidas ma ütlen, arengutasemelt nagu see väike laps. Noh, näed, et kui ta on mees, siis seal seda meesosa nagu ei ole, ta on nagu väike poisike või on siis väike tüdruk, et siis kui me trauma ära vabastame, siis tuleb ka midagi üles ehitada, midagi, mis jäi üles ehitamata. Et aga selline emotsioonidega töö ja vabastamine, see on igal juhul tervitatav tänasel päeval ja hingamises nüüd, kui skisofreenik või epilepsiahiga seda ei tee, siis on igati, ma arvan, täiesti ohutu metoodik ja palju psühholoogid soovitavad samuti sellist hingamis- ja praktikaid. Mul oli endal ka algul oli natuke klapid ees selle hingamisega. Ma arvasin, et ainult see nagu saabki meid terveks nagu teha. Aga see on üks ohtlik koht, et kui me jääme ühte metoodikasse kinni, et see on sama hea, kui ma jään kinni näiteks spirituaalses maailmas hästi palju tegeletakse sellise polariseerumisega, mis tähendab seda, et on valgus ja on pimedus. Et minu jaoks, mul on täiesti ükskõik, mul kodus lambid põlevad, ma ei vaja valgust, aga kui on kuskil kriis, siis ma olen kohal ja lahendan seda. Võib-olla see ongi siis see valgus, mida taga aetakse. Aga see on oluline, kuhu me oma fookuse paneme. Et teinekord mõned inimesed võitlevad terve elu pimedate jõududega. Aga see on see, kuhu sa fookuse panid ja siis sa hakkadki seda kõike kogema. Aga kui sa näiteks äriinimene, temal ei ole mingit pimedust ja valgust, tema teeb äri lihtsalt ja tal on jumala normaalne elu ja ta ei ole kuidagi halb inimene või vähem tähtsam inimene sellepärast. Et see on see, kuhu me fookuse paneme, et mulle on meeldinud puudutada väga erinevaid metoodikaid ja panna sinna mingi oma enese olemine sisse ja sellest luua mingi terviklik selline lähenemine, et samamoodi kui ma ütlen, näiteks palju spirituaalses maailmas öeldakse, et näiteks vähk on allasurutud viha, aga see on üks pusletükk ainult, aga kui sa ei saa aru, kus see viha tekib, kellelt see viha on üle kandunud, miks see viha sinu sees on, siis ei ole sellest mitte mingisugust kasu, see on lihtsalt mingi plähmerdamine, mis annab mulle lohutust raskel hetkel. Aga küsimus on selles, kas inimene peaks ennast lohutama või ta peaks nii-öelda sealt välja astuma siis. Ja mulle meeldinud leida neid teid, kus inimene saab selle manipulatsiooni ja selle tunnete paleti enda seest nagu ära lahustada, sest palju räägitakse, ma nüüd räägin palju, aga räägitakse tunnete lahustamisest. Aga kujutad ette, kui inimene näiteks pereteraapias tuntud termin nagu põimumine on põimunud näiteks, ma ei tea, isa positsiooniga või vanaisa positsiooniga, vanaema positsiooniga ja siis ta vabastab kogu aeg oma tundeid ja jõuab ikkagi sellesse kohta, et aga kurat, mul on ikkagi halb olla. Siis sa vabastad kogu aeg neid tundeid, mis on ülekantud tunded. Et siis ongi kõigepealt oluline see psüühikast aru saada, millest ma ka raamatus kirjutan, et see eristumine, et see, kus ma tulen, et ma saavutaksin emotsionaalse eristumise, et mu kiindumismuster ema ja isaga oleks neutraliseeritud, siis ei kandu meile see suguvõsa jama enam üle, meile ei kandu nii palju seda ülekantud tundeid, sest muidu sa käid ja tervendad ennast kogu aeg, aga tegelikult tervendad läbi enda emmet-issit või siis vanaemat, vanaisat, ja kaugemale ei olegi vaja minna. ja oluline ka suhe muidugi on ju, turvaline suhe, kas partneriga, sõbraga, terapeudiga, et tihti ka selline suhe on see, mis meid lõpuni nagu tervendab. Ma arvan, et sellise suhte loomine kliendiga on üks olulisemaid aspekte, et ma olen siin meedias ka, kuna ma olen sellest meediavärgist väsinud, ma natuke lollitan seal tihti peale, lihtsalt vajutan inimeste traumatiseeritud või ellu jäävat osade peale, et siis näed, kes lolliks läheb, siis ma näen, mis arengutaseme juures inimene on. Ja kui sa räägid siin ka spiritualistidelt, et nemad mõtlevad nii, või sa pead mind kaitsma, siis see on ju nende projektsioon mulle. Nad ei tunne mind. Ma ei suhtle spiritualistidega Eestis. Miks? Sellepärast, et mul ei ole seda vaja, sest mulle ei meeldi jambolaiatada grupis koos, ma olen ise isiksus, mul oleks seal igav ja peale selle ma toimin enda jõu pealt ja kui ma vaatan paljusid spiritualiste, siis ma ei näe seal jõudu. Et kui spiritualist ütleb, et ta on kõva nägi, aga käib perverdi juures, kes ajab väidetavalt ufosid välja, ütleb, et nii kõrge energia, aga see sama pervert on seksuaalselt kuritarvitanud palju naisi, et siis ma kardan, et sa ei näe hoopis midagi. Et mingid sellised asjad on ja ma võingi tunduda nõme, ülbe, aga ma ei viitsi seda tsirkust nagu kaasa teha. Saan aru täielikult. Et ei pea resoneeruma, et see on minu enese olemine ja enese tarkus. Mind on väga kõnetanud alati nagu,
et kõik, mida ma kuulan, olen lugenud, et mind see väga sügavalt puudutab ja ma toon ühe ülilambi näite, mis sellest arvad. Comedy Estonia ja sealt käis sinu nimi ka nagu läbi ja siis oli mingi ha-ha-ha, on ju. Miikal Meeme tegi või? Minu meelest see oli Sander Õigus. Aga see on minu jaoks on kõik sellised asjad tervitatavad, et inimesed kardavad kogu aeg kriitikat või kardavad, et nende üle tehakse nalja. Aga kui minu üle nalja tehakse, ma naeran ise ka. Et ma vaatasin just Miikal Meemele ütles, et noh, kõik tahaks psühholoogi juurde minna, aga seal on nii palju halli alasid ja siis vaatad, reklaam tuleb, Ants Rootson järgmine päev saab, aga ei saa, mul on ka 2 aastat järjekord. Et selliseid nalju ikka tehakse ja minu pärast inimesed tehku, mis tahavad, et ma mõnikord vaatan ka seda kriitikat, mis tuleb nii-öelda meedia poolt, siis ma ei ole näinud väga adekvaatset selles mõttes kriitikat. Ma näen nende enda isiklikku hirmu, ma näen, mida nad on projetseerinud mulle, mis minu klientide puhul ei vasta tõele, ma saan lähtuda ikkagi sellest, mida mu kliendid ütlevad ja sa ei saa 7 aastat turul püsida, kui sa oled idioot, eks. Ja kui ma vaatan seda kõike, siis minu meelest kritiseeritakse sageli mind selleks, et ise ennast esile tuua. Et seal on ju soov saada ka tähelepanu. Ja kui ma vaatan nende inimeste tausta sisse, siis nad ongi ju keskpärased. Ja see on aus fakt, sellepärast, et nad on oma tegemistes kõikides muudes asjades kas läbi kukkunud või jäänud viletsaks. Aga mulle meeldib elada erakordset elu. Ja mis sellest siis halb on? Ja siis paljud ütlevad, aga see on ju ego tuleb lahustada ja sa ei tohi egos olla. Teate, ma ütlen teile, et meil on 3 tasandit, kuidas me toimime. Ma nüüd lobisen. Meil on kehatasand. Seal on väga lihtne polaarsus, seks ja toit, et need inimesed, kes on kogu aeg sellest kinni, kogu aeg tiirased ja vajavad ainult süüa ja seksi, siis te olete kehatasandil kinni. Ja see on kõige nii-öelda madalam ehk siis ellujäämisfunktsioon. Aga see ei tähenda, et see on nagu energeetiliselt madal. Ma ei mõtlen nagu halvustavas mõttes. Seejärel on meil mõistus, nii-öelda intellektuaal, eks ju. Ja seal on filosoofia, seal on targad mõtted, seal on huvitumine teadusest. Ja sina näiteks oled väga niisugune tüüp, kes elab oma südames. Ja seal on selline esteetilisus ja ilu ja selline nagu armastus. Ja minu üks ülesanne on olnud olla nendes 3 võimalikult nagu, et nad oleks 3 omavahel ühendatud. Ja siis juhtub midagi maagilist, mida kindlasti ka hingamine mulle nii-öelda kaasa andis, et me jõuame sellisesse kohta nagu transcendentaalne tasand. See võib olla, spirituaalses maailmas kutsutakse seda võib-olla mingiks kõrgemaks teaduseks. Vot seal on nüüd see koht, kus ma olen ilma egota. See on tavaliselt see koht, kus ma teen tööd. Mu kliendid teavad, et ma ei tea siis nimedes tööd ega mütsi, ma ei mõtle reaalselt, siis see info tuleb. Ja see on nii-öelda see teadvus, mida me ei oska võib-olla teadusega kirjeldada, aga ma olen selles vooseisundis. Ja siis ei ole oluline minu keha, minu mõistus, minu süda, vaid ma olen lihtsalt kõigega nii-öelda sellel hetkel resonantsis. Ja vot selles kohas ei ole ego, aga ma olen olnud selles kohas, kus ma olen kogu aeg seal. Teate, kui igav mul hakkas. Mul on isegi see, et ma vaatan korterirakendis sisse, ma testin sellega oma nii-öelda parasjagu emotsionaalset head seisu, et kui ma saan aru, mis seal toimub, et siis ma olen heas kohas. Ja ühel hetkel see ei resoneeru enam teiste inimestega, sul hakkab igav. Ja siis ma hakkasin ise lollusi korraldama, et ma jääks milleski süüdi, et mul oleks mingid draamad, selleks, et ma saaksin uuesti siia ellu tagasi tulla, ehk siis seda maist elu elada. Ja siis ma saan aru, kui põnev see võib olla. Väga lihtne on minna ja olla kogu aeg sellises chill, aga seal hakkab igav, sest hing kasvab läbi kannatuse. Aga küsimus on ainult selles, kuidas me seda kannatust defineerime. Kas me näeme seda kui väljakutset või me näeme seda kui maailm on halb ja paha, ma ei teagi, mis nüüd saab. Et kuidagi niimoodi. Ja väga eluterves suhtumine, et jah, kui tulen veel korra selle eelmise teema juurde tagasi, et kui mina olin seal Comedy Estonia nagu seal etendusel nii-öelda, siis see on nii huvitav, et mõne inimese jaoks on nagu mingi nali nagu ha-ha-ha, on ju, aga mina olin nagu mingi, see ongi nüüd nali nagu, et see ongi nagu huumoritase, et kuidagi nagu väga, väga madal, ma ei tea, mulle nagu, mul on hea meel, et sina seda nagu hinge ei võtta, mul oleks endale see hinge, et nagu mida te ajate, nagu tõmmake normiks nagu. Aga kui sa vaat neid Comedy Estonia tüüpe, nad on ju kõik emotsionaalselt pekkis sisemiselt kuidagi. Niisugused nagu muserdunud ja inimesed, kes teevad nalja ja on koomikud, siis sa pead küsima, et miks nad seda teevad, sest neil elus on rõõmu puudu. Ja see, kuidas sa nalja teed, see ju sõltub sinu enda ka intellektuaalist. Ehk kui palju sa oled lugenud, kui palju sa oled elu kogenud, aga kui su arengutase ongi see, et sa suudad ainult nalja teha ümber augu,
või siis kedagi mõnitades, et siis see näitab midagi sinu enda kohta. Et siis mina alati vaatan inimest, kui ta räägib, et mis on see, miks ta seda teeb, kas ta teeb seda põhjusega, kas ta teeb seda vihast, kas ta teeb seda sellest, et ta on ise väga kehvas kohas ja see annab mulle kuidagi sellise tervikliku pildi ja ma ei mõista neid inimesi kuidagi nagu hukka, sest kes mina olen. Inimesed arvavad kogu aeg, et nad on kohtunikuga, aga palun minge õppige kohtunikuks, meil on neid puudu. Et kohtud on ülekoormatud, et inimese meel otsib kogu aeg, kes oleks süüdi, kas see on hea või kas see on halb, aga see, et sa lihtsalt koged, sa lihtsalt vaatad ja lihtsalt võtad enda jaoks parima, meil on nii palju valupunkte lihtsalt ja mulle meeldib kohe niimoodi vahepeal niimoodi sutsata selleks, et inimesed näeks oma valu. Ja siis, aga selle asemel, et sellega tegeleda, mis me valu puhul teeme, me jookseme kas valu eest ära, ütleme, et see ei kõneta, ei nõme, või siis me ründame seda isikut, kes mul valu üles tõi, või siis läheme täitsa lukku. Natuke raamatu kohta ka veel, et võib-olla lühidalt kokku võtta, et millest see raamat räägib, et kui inimene läheb poodi, mida nagu oodata on? Tead, mul on, ma ei ole ühte telesaatesse siiamaani sellepärast läinud, et ma ei suuda teha memo sellest raamatust. Mitte, et seal oleks vähe teemasid, aga need teemad on kõik omavahel sümbioosis ja see läheb nii-öelda, see raamat on sisuliselt meie elu sõlmpunktidest. No ta hakkab mõtisklustega, kodutust naisest, hingepimedast tööst, siis me jõuame sealt nii-öelda meie hõimu juurde. Seal on see, ma teekord võtan ainult 4 põlvkonda ette. Siis ma toon sinna sisse selle põimumise, sulandumise, toon kliendi näited ette, siis ma toon sinna trauma sellise võrgustiku ja sellise reageerimismustri, kuidas siis traumas tekib see reageerimismuster ja kuidas seda kodus ise lahendada. Siis me jõuame sealt erinevate fookusteni, mina ja mina ise, nii et kuidas oma see potentsiaal siis käivitada, et meil palju räägitakse potentsiaalist ja see, et kasuta oma maksimaalset jõudu, aga me ei saa aru, kus see evolutsiooniline jõud tuleb või kuidas seda siis rakendada. Et siis ma panin sinna ka niisugused harjutused sisse, mida saab meeskonnas teha või mida saab kodus teha, mis on niisugused turvalised. Ja siis ta nii-öelda vaikselt läheb üle organisatsiooni teemale ja me esimest korda näeme, et kui organisatsioonist on palju küll räägitud Eestis, aga meil ei ole, kogu räägitakse sellest jätta isiklik asi koju. Et siis ma näitan selles raamatus ära, kuidas me ei saa seda lihtsalt koju jätta, et kuidas see isiklik tasand ja isiklik süsteem tuleb meie organisatsiooni tasandisse sisse. Väga lihtne näide, et kui me näiteks oleme kollektiivis, kus öeldakse, et me oleme nagu üks pere, siis see ei aita meid kriisisituatsioonis edasi, sellepärast, et kui me ütleme, et me oleme perekond, siis esita küsimus, aga milline oli sinu kolleegi ema ja isa ja kuidas seal perekonnas konflikte lahendati. Täpselt samamoodi ta hakkab siis konflikte lahendama kui oma töökollektiivis ja see ei ole väga ilus, see ei aita meid edasi. Et on professionaalne tasand ja on ka individuaalne ehk isiklik tasand ja neid kahte tuleks väga tugevalt eristada, muidu tekib ülekoormatus ja selle ma kirjutan seal kõik lahti, et kuidas see meie äritegevus segab, kuidas see meie organisatsiooni segab ja kuidas see ei lase meil ka kasvada organisatsioonile. Mind väga kõnetab see sõna hõim, et mina ja mu 3 sõpra korraldame ühe nii-öelda laulupeo, mille nimi on Hõimu laulupidu ja me tegime eile ka ühe podcasti ja see oli meil ka jutu teema, et mis see hõim on üldse nagu ja mida mina hõimuna näen, kui ma mõtlen sõna hõim, mulle lööb pähe kohe selline Aafrika hõimud, Lõuna-Ameerika hõimud, natuke tuleb mingi lõke ja selline ürksus tuleb. Ja. Et ma seekord panin ka selle peresüsteemi nagu nimeks panin hõim, just sellepärast, et seda nii-öelda just seda ürksust või seda nii-öelda, võib-olla see on parem sõna lihtsalt, mis ei tekita kohe sellist nii-öelda ärritumist. Aga hõim, mis see on, et inimesed peaksid aru saama sellest, et me ei ole kunagi indiviidid ainult, et me sünnime hõimu, me sünnime oma perekonda ja seal on oma lugu, kuidas nad geneetiliselt on arenenud, kuidas on olukordade hakkama saadud, see kandub kõik sinusse, me ei saa sellest üle ümber, see võib olla igav ja leierdatud teema, aga sa ei pääse sellest, et inimesed tegelevad asjadega ainult siis, kui mingi asi on parasjagu aktuaalne, et aga nende perekonna teemadega me peaksime tegelikult tegelema, ma arvan, terve elu, vähemalt esimese elu poole, sest seal on see koht, et kui me oleme saanud oma koha oma peresüsteemis, siis me ei tunne oma elus ebakindlust, kui meil on seal turvaline olla. Aga enamus inimesi ei olegi oma positsioonis kunagi olnud.
ehk siis nad ei saa olla lapsed oma perekonnas. Ja sealt tekivad need arengulised nii-öelda arengutakistused ja kõik muud asjad, et siis see läheb keeruliseks, et kui me võtame kokku, et mis see hõim on, siis see on lihtsalt nagu jalgpallimeeskond. Kui sa sündisid väravavahiks, siis sa ei saa olla platsil ründaja, aga inimesed ei saa aru oma rollidest. Ja seda ma olengi üritanud siis selgitada, et mis on need hõimurollid, mis on erinevate tasandite rollid, mis on hierarhia, mis on kuulumine, mis on lojaalsus. Et see on väga olulised elemendid, mida me peame endast tundma, sest lojaalsus meie hõimule on ääretult suur ja see on teadvustamata osas, mis tähendab seda, et mõnikord me näeme näiteks väga ilusat partnerit ja mul tekib tunne, et aga ma ei ole teda väärt või siis kindlasti ta jätab mu maha, sest mu perekonnas kõik näiteks, ma ei tea, naised on või mehed on maha jäetud ja siis ma väljendan lojaalsust, sest läbi selle kannatuse ja üksi jäämise kuulutan ma välja lojaalsuse oma taustsüsteemile. Idiootne, eks? Aga me teeme seda ise teadvustamata, et selles mõttes võiks iga inimene korra elus oma hõimu sisse piiluda. Ja mida mina tajun on see, et me oleme liiga palju nagu muidugi telefoni ja digimaailma läinud ja sellega ei ole mõtet protesteerida. Ehk siis igasugune selline areng maailmas ja ka see digitaliseerumine, see käib ajaga kaasas, on küsimus selles, kuidas meie selles olukorras saame hakkama. Vaata, maailm muutub kogu aeg ja vahet pole, mis asi tuleb, kõik asjad mingit ühiskonnagruppi kindlasti kahjustavad, aga kindlasti on seal ka positiivne mõõde, et kui sa elus vaatad, siis ei ole lihtsalt sellist asja, et kõik on hea. Ka ravimtaime teed juues liiga palju muutub see halvaks, eks ju, ja sinu keha jaoks. Et siis lihtsalt selline piiritunnetus ja mõõdutunnetus peaks olema ja näha selles nii-öelda arenguvõimalus selles digitaliseerumises ja minema sellega kaasa, et väga lihtne minna protesti kõigega ja väga ohtlik on minna vandenõu teooriatesse, sest mina, väike indiviid, mis mina saan nagu suures pildis mõjutada, kui ma arvan, et ma hakkan siin Eestis kogu maailma mõjutama ja nüüd looma mingit liikumist, nagu et nüüd kõik hakkavad millegile vastu, siis ma võitlen väga suurte süsteemidega, ma jään alati jõuetuks. Ma koroona ajal jälgisin seda, et need, kes võitlesid nagu koroona vastu, nad lõpuks jäid ise jõuetuks, sest riiklik süsteem surub su maha. Ehk siis pange fookus oma elule, elage oma elu kas või kavalalt, aga mitte silmakirjalikult ja nautige oma elu, et ei pea kogu aeg võitlema Kaja Kallasega või EKRE-ga. Las need hullud möllavad seal, et ma ükskord olin Riigikogus öösel, mõtlesin, et lähen kolistan pokaali, ütlen patsiendid, hakkame magama minema. et seal kohati on küll niisugune tunne, et mis seal nagu toimub, et sellist adekvaatsust või sellist lihtsalt talupoja mõistust on kuidagi nagu väheks jäänud, et mingi hullus on asendunud ja see tuleb kuskilt väljaspoolt kogu aeg. Ja võib-olla tead, samal ajal ma mõtlen, et ilmselt keegi mõtleb ka, et see Ants on debiilik ja hull, vaata. See on jumal okei. Et me olemegi kõik hullud, omamoodi napakad ja julgus olla napakas on ka üks suurim julgus. Et sa julged olla enda moodi, et ma väga pikalt surusin maha endas näiteks, ma ei ole kunagi spirituaalsust kasutanud otseselt nii-öelda tööna või mingi ennustanud, ma ei viitsi sellega tegeleda, see on, ei paku mulle pinget, aga ma olen seda nii-öelda kuidagi maha surunud või vaigistanud ja ka teinekord nende seltskonna staaridega ringi lihtsalt vadistanud selleks, et ise ennast peita. Ja väga lihtne ennast sinna ära peita, sellepärast, et siis kõik arvavad midagi sust, kõik teavad midagi sust, aga tegelikult ei tea keegi sinust mitte midagi. Ja ma olen elanud oma elu niimoodi, et keegi ei teagi minust mitte midagi, nad ainult arvavad ja loovad mulle projektsioone ja siis võitlevad sellega, aga kes see Ants tegelikult on, nad ei tea, sest ma ei ole kunagi. Ja see ei ole nüüd see, et aga sa oled siis meid petnud või sa ei ole ennast näidanud. Ei, sa pead mõistma seda, et kui sa oled avalikus elus, siis sul peab olema puu, kuhu taha varjuda, sest inimene ei ole nii kena inimene, kui ta võib-olla siin rahuseisundis paistab. Ma ei tea, milliseks sa muutud, kui ma su närvi ajan. Ehk siis sa võid muutuda väga inetuks inimeseks ja ma olen seda oma elus palju kohanud. Ja siis on inimesed väga julmad ja mida vähem nad sust teavad, seda parem on, sest on töö osa, nagu ma rääkisin, ja on isiklik osa. Mis asja on inimestel minu isikliku eluga? Kasutage ära minu tööalaselt, rohkemat pole vaja ja nii palju kui ma jagan, nii palju kui ma pean vajalikuks, nii palju ma jagan seda kõike, et aga ma ei lase kunagi, näiteks mu kodus ei ole väga üksikud inimesed käivad mu kodus, lihtsalt sellepärast, et
ma ei pidanud oma sünnipäeva ühel põhjusel nagu suuremalt, sest ma ei teadnud, kes on mu sõbrad. No ma teadsin, kes on, aga ma ei tahtnud seda pidu pidada, sest seal oli inimesi, kes ei ole mu sõbrad. Ma ei taha, et minu sünnipäeval oleks olukord, kus jagatakse midagi isiklikku ja siis järgmine päev jagatakse kuskil edasi kolmandatesse kohtadesse. Et vahel on niisugune alaarenenud, emotsionaalselt alaarenenud või vähearenenud inimestega väga keeruline. Ja ma olen teinud inimkatse enda jaoks. Et palju on mind kritiseeritud, miks sa siis oled seal seltskonna elus või miks sa nendega ringi traavitad. Seal ei ole ainult halvad inimesed või pahad inimesed, aga ma olen jälginud ka neid inimesi, kes on väga ohtlikud ja olnud nende lähedal, et aru saada, kuidas nad toimivad, sest see aitab mind minu töös kaasa. Ma arvan, see on olnud ääretult põnev. Ja kes ütleb, et näiteks need inimesed, kes tahavad avalikku tähelepanu, see on ka üks võimalik perspektiiv, et täidavad oma sisemist tühjust, siis ma ei ole küsinud seda avalikult, ma ei ole käinud ajakirjandusukse taga, palun, andke, tehke minust mingigi lugu, et seda on alati ise tehtud ja ma olen selle nii-öelda vooluga kaasa läinud, sest see on ääretult põnev olnud. See nii-öelda justkui väline glamuur ja kõik see, need mängud, mis seal maailmas on, aga tegelikult see on kõik nii-öelda sees tühi ja see tõmbab tühjaks ja mul on hea meel, et ma olen saanud selle ära kogeda, see andis kindlasti mulle teatava küpsuse, aga ma ei näe iseennast nende osana. Ma otsisin väga pikalt seal enda jaoks kohta, aga ma sain aru, et seda kohta ei ole, sest ma pean nii palju alla tulema oma emotsionaalses arengus ja see on minu jaoks kurnav. Ja, kas sa võib öelda, et sul on paks nahk? Mulle ei meeldi sõna paks nahk ja ma kindlasti ei ole kunagi terasest, sellepärast siis ma lülitaks oma tunded justkui nagu välja. Aga kui sa tead, kuidas inimesed toimivad ja kui sa saad aru, kes näiteks kritiseerib või kes teeb mida millegi pärast, selles maailmas on palju väiklust, siis see ei mõjuta sind enam sellepärast, et sa saad aru, mis selle inimesega toimub. Ja ma viitsi ka kaasa tunda. ma ei ole nii hea inimene, et ma viitsiks kõigile kaasa tunda. Ma lihtsalt vaatan teda, imestan ja liigun oma eluga edasi, sest mu üks taktika on olnud see, et ma olen kõik oma kriitikud ära väsitanud, kurnamistaktika. Et te võite mind peksta palju tahate, ma panen endiselt edasi. Ja ma ei tee seda otseselt jõu pealt, aga see on pakkunud mulle teatavad mõttest nagu mänguilu. Ja nüüd on hetk, kus nad on kõik nagu maha rahunenud. Ja nad näevad, et ei ole mõtet võidelda. Isegi teatav toetajaskond ka selles tõenduspõhises maailmas, ma töötan ju palju psühhiaatritega nii-öelda koostöös, et siis keda suunata, kuhu suunata ja et mul on kuidagi nagu väga äge olnud see elu, et pigem ma olen nagu nautinud seda kriitikat ka, sest sellel on oma ilu. Mul on vahepeal oli selline tunne, et kirjutatakse sulle 300 kirja küll hommikul väga ilusasti, aga siis mõtled, et oleks keegi, kes ütleks sulle täitsa sitasti ja sõimaks su nii-öelda läbi, aga halvimal juhul ma saan mingit tapmisähvardusi vahepeal, et siis nendega ma olen harjunud. Isegi on jälitatud koduni mind aga õnneks mul on turvatud nii-öelda ja ma kohe kolin, et siis mul on turvatud see parkla, et nad ei saa sinna sisse. Kuidas sul maja ehitamine edenenud on? Praegu ma ehitasin väljast ta valmis, et nüüd mul hakkavad sisetööd maikuust, et ma ikkagi see aasta plaanin ta nii-öelda valmis saada. See on ka huvitav projekt, et teha otsuseid spontaanselt. Ma ei tea kunagi, mida ma homme teen. Et keegi ei saa mult küsida lõpuni, et kuna ma selle maja valmis saan, sest mul võib homme tulla tunne, et ma müün selle maja maha. Aga mul on selle kohaga mingi eriline resonants. Ja selle maja eelmised omanikud ütlesid mulle, et kuidas sa julged seal elada, et me julge sinna hoovi pealegi minna. Ja siis nad rääkisid mulle kogu selle story ära, mis seal majas kõik on toimunud. Siis ma ütlesin, suurepärane koht, et siin on tapetud, siin on surma saanud inimesi, siin on püssi ette rivistatud. Ja nüüd sa mingi koha transformeerid niimoodi ära, et see saab nagu uus hingamine. Et ma olengi nii-öelda selline inimene, kes käib ja kogu aeg midagi lammutab ja transformeerib. Et vahet pole, et mul ei satu ka juhuslikult inimesed. Vaata, ma võtan hästi vähe inimesi oma ellu vastu. Ma võin olla hästi tore ja sõbralik, aga et sa päriselt mind tunned, mulle võib-olla aasta teinekord aega, et ma inimesel ennast avaks. Aga on teatud hulk inimesi, mul iga poole aastakant või aastakant tuleb üks hädaline, ma kutsun neid hellitavalt niimoodi, kes tuleb siis tööväliselt ja kelle ma võtan kuidagi enda tiiva alla ja aitan tal nii-öelda siis saavutamine halb sõna, aga jõuda sinna, kus ta on soovinud jõuda. Ja siis on väga huvitavad kohad, et sa pead ka mingil hetkel need inimesed lahti laskma, eriti siis, kui nad küll kogu aeg tahavad sind tarbida, satuvad sõltuvusse sinu energiast, aga näed, et muudatusi ei tule, ta tuleb kogu aeg täpselt sama looga tagasi, mitte milleski aru ei saa. Siis tuleb ta lasta uppuda, sest sohuuppujat ei tohi aidata, kui ta kätt sulle vastu ei anna. Et nii lihtsalt on. Lähme korras sinna energiate maailma ja sinna, et
kuidas sina seda maja energiat nii-öelda puhastad või millised tehnikad sul on, et jah, mingit kõigepealt seinte mälu puhastada? ma saan aru. Kõigepealt seal käis üks tüüp, kes seal kunagi elas, käis kogu aeg, isegi mu stilist, kes ei usu midagi väga niukest nagu vaimumaailma, valisime majale värvi ja siis ta kuuleb, mõlemad kuuleme, et lehtede sees tulevad inimeste sammud. Ja siis kurat, see ei ole võimalik. Siis mu vend nägi ükskord seal seda kuju ja ma ise tajusin kogu aeg, et keegi käib selja taga mul. Ja siis ma ei tee väga füüsilist tööd, mulle meeldivad juhtivad tööd rohkem. Aga kogu aeg oli keegi selja taga, ma lõikasin võsa keldri pealt ära ja siis ma läksin närvi. Siis ma võtsin noa, ütlesin, raisk, minema ei lähe, löön su noaga maasse. Ja siis ma lõin mitte tema noaga maasse, vaid lihtsalt lõin selle noa maasse ja ma ei tea, midagi juhtus. Mul tulid mingid oma sõnad, mida ma sinna maa peale nagu peale lugesin. Ja siis tuli vaikne suve ilm oli, tuli 15 minutiks täielik purgaa mulle sinna hoovi peale. Ja siis mõtlesin, mis asi see nüüd on. Et endal hakkas ka veits niuke kõhem, et ohoho. Ja siis 15 minutit pärast oli täielik vaikus ja pärast seda ei ole mul nagu midagi seal nii-öelda toimunud. Aga kui mul kaevati seda maapinda, kanalisatsioonisüsteemi ja maakütet pandi, siis tuli palju niukseid loomakonte ja asju välja. Ja tead, seal hoovi peal oli nii hirmus energia, et ma läks minema sealt, sest ma ei suutnud seal olla. Siis ma lasin tal rahulikult paar nädalat settida, korjasin need kondid kokku, matsin ilusti maha ja teadsin, et rohkem ma seda maapinda nagu üles ei kaeva, et ma panen sinna värske mulla pigem peale. Aga see rahunes ka maha, et kodupuhastusel on väga oluline lihtsalt aru saada, milles sa puhastad. Et seal on lihtsalt mõnikord vana energoinformatsioon siis kinni jäänud ja see ei ole otseselt kummitused, vaid see on lihtsalt see inimeste nagu elu, mis seal on olnud, see traagika ja mõnikord on vaja see neutraliseerida puhtalt juba sellega, et sa teed maja korda. Mida rohkem sa muudad majas elemente, seda rohkem maja energeetika muutub. Ja kui sa ehitad maja ja vana maja ja sul kogu aeg on mingid õnnetused, siis maja ei taha muutuda, sest muidu need vana energoinformatsioon läheb nii-öelda kaduma, et maja on järelikult elupaigaks kellegile veel, keda sa ei näe. Et see on selline huvitav maailm. Mõned usuvad seda, lihtsam on, kui sa ei usu. Lihtsam on, kui sa elud maist elu. Mul on väga raske olnud sellega, oma elus ma olen sellest korduvalt põgenud, ma olen isegi psühhiaatri juures kunagi lasknud testid teha, ütlen, öelge mulle, et mul on skisofreenia, palun ütles, et teate, me ei saa, siis ma ütlesin sellele psühhiaatrile ära, mis tal isiklikus elust on, siis ta ütles, see on küll nüüd haruldane juhtum, aga ühtegi häiret me kahjuks ei leidnud. Ütlesin selge, et ma olen napakas edasi siis, et selle üle tuleb ka nalja teha, aga mõnikord on raske, et see jube tüütu on lihtsalt. Vaata, kui sa lähed kuskile, sa näiteks teidilegi, ma olen nii pingutanud, et ma ei vaata seda inimest ennem. Ja siis saata ka kokku ära ja siis mõtled, ei oleks pidanud ikkagi vaatama. Et jah, see kuidagi on ühelt poolt nagu, ma hakkan juba harjuma sellega, see hakkab minust kuidagi integreeruma. Aga on palju olnud hetki, kus ma ei ole tahtnud olla selline, nagu ma olen. Aga endast tuleb kõik osad sellisena vastu võtta ja julgeda neid ka väljendada. Mis mu ikka juhtuda saab? Keegi kritiseerib, keegi ütleb, et sa oled hull. So what? Ega sa ise palju parem ei ole. Me kõik oleme hullud. Kuidas sul teraapiatega läinud on viimasel ajal? Millega inimesed tulevad, millega põhiliselt tööd on vaja teha? Mul on väga palju viimasel ajal komplekstraumasid olnud, mis on see, et on nii siis põlvkondade üleseid kui ka isikliku tasandi teemasid ja neid tuleb hästi spetsiifiliselt järk-järgult avada, et neid ei tohi korraga avada, muidu tekib üle traumatiseering. Ehk siis palju on selliseid teemasid olnud, siis mul on palju kohtukeisse praegu, kus ma valmistan inimesi siis kohtuistungiteks ette, kus on keerulised case'id. Mul vanglast helistatakse viimasel ajal palju, mul on seal üks mõrvarist fänn, siis on pedofiil ja siis on narkomuul. Siis kirjutavad mulle kirju ja ootavad, et ma vanglasse läheks neile teraapiat tegema, aga see on liiga riskantne, sellepärast, et nende psüühika tihtipeale on labiilne ja kui sa neil enam olemas ei ole, siis nad võivad agressiivseks ühel hetkel muutuda. Et jah, et sellised ärevused, depressioonid on ikkagi läbiv teema ja mul on äärmiselt nagu kahju, et see
vaimse tervise maailm on meil tegelikult päris kehvas nagu seisus, et kui mul tahan näiteks ka, ma näen, et klient on piisavalt kahjustunud, et tal ei ole, isegi ei saa teraapiat teha, ta ei ole terapeutiseeritav, et tahaks talle leida head spetsialistid, kes temaga töötaksid, näiteks psühhiaatrit või kliinilist, kes teda diagnoosiks ja vaataks, siis ootejärjekorrad on sellised, et see inimene annab ennem otsad. Ja siis nagu otsi neid inimesi, nagu pane seda meeskonda kokku selle inimestele, et ta nagu püsiks. Et see on iga päev nagu selline märulifilm. Et see on nii-öelda crazy, jah. Ma läbin ka hetkel ühte psühhosomaatika koolitust ja meil eelmine teema oligi kompleksid, et kuidas sina kompleksidega tegeled näiteks? No inimesel on üldjuhul, kui on inimesel kompleksid, siis ta tavaliselt on endaga sisemises konfliktis millegiga ja siis ta projitseerib sellele kompleksile, eks ju, et ta ühte osa endast ei saa nii-öelda vastu võtta. Et hästi primitiivselt ja lihtsustatult siis me koosneme kahest osast, ema ja isa, eks ju, ja siis me saame olla midagi veel. Et siis on küsimus selles, et mis mu elus on juhtunud, miks ma selle kompleksile rõhku panen või miks see on tekkinud, et mida see kompleksi taga ma tegelikult näen. Et kompleks on nii-öelda sümptom justkui, mis peaks juhatama meid vastuseni. Ja kui meil on, ma ei räägi küll kompleksist, aga näiteks toitumishäirest rääkides, et siis samamoodi seal on see, et inimene võitleb toiduga. Ja kogu aeg on see, et tegeleme toitumisega. Aga keegi küsib, et aga mida see inimene selle toidu kaudu tahab väljendada? Et kui ma söön, siis ma hakkan ennast süüdi tundma, endaga võitlema, täpselt sama lugu. Ja siis, kellega ta siis tegelikult võitleb? Kelle süüd ta tegelikult siis kannab või miks ta ennast süüdi tunneb? Ja siis eraldada see kontekst nagu sealt toitumisest ära, samamoodi selle kompleksi tagant. Ma teen teraapias niimoodi, et ma panen nii-öelda padja, mis esindab siis seda inimese kompleksi ja võtan sealt nii-öelda siis distantsile nii-öelda sealt tagant välja selle, mida see kompleks tema jaoks esindab. Ja tavaliselt, kui inimene toob distantsile enda sisemise teema, siis ta on adekvaatne seda lahendama. Kui me tegeleme teemadega enda sees, näiteks meditatsioonis või mingites muudes praktikates, siis tihti meie sisemine sabotaas on nii suur, et meie aju trauma ülesanne on mitte lasta sind õige kohani. Ehk siis kõik, mis meile tundub tegelikult, või ei, kuidas ma ütlen, et see, mis tundub meile nagu vale lahendusena, see on tegelikult alati õige. Et see, mida klient eitab, sinna ma alati lähen. Juba psühholoogilisest huvist, et mida ta siis varjab selle taga. Et siis komplekside puhul ongi vaja aru saada sellest, näiteks minul oli üks kompleks, et ma ei saanud ühe inimesega samas nii-öelda voodis magada peaga pikka aega. Ja ma ei viitsinud minna teraapiasse, ma hakkasin harjutama. Ja ühel hetkel ma sain aru lihtsalt, et kuna mu enda tundlikkus on hästi suur, siis ma saangi ainult õige inimesega ühes voodis magada. Ja seda jälle elu keeruline, eks ju. Ei oleks tundlikkus, saaks kõigiga magada. Aga nüüd on tundlikkus ja siis on ainult see, et sul tekib resonant ainult see õige inimesega. Ja temaga ei ole mingit kompleksi. Ehk siis mõnikord see kompleks võib olla ka mingi kaitse millegi eest. Et ma ei tea, avasin seda piisavalt. Ja nii palju häid mõtteid on läbi käinud. Lihtsalt ühe asjana tahan öelda ka seda, et väga paljud tegelevad, see hästi populaarne sõna on juurtasand, et siis need juurtasandeid igal ühel on täpselt need juurtasandid, kuhu ta parasjagu on võimeline või oskused minna. Et need juurtasandid võivad olla lõputud, eks ju, kuni eksistentsiaalsete küsimusteni välja võivad olla need juurpõhjused. Aga me ei peaks minema üldse sattuma sellesse uima, et ma pean kogu aeg endaga töötama. Kui mul ei ole mingit rasket psühholoogilist konditsiooni, näiteks pikaajaline apuksläinud depressioon, ärevushäired, mis iganes, et ma lihtsalt uudishimust ma vaatan, kuidas inimesed käivad ja surgivad kogu aeg midagi ülesse. Ja siis käivad seal ringi ratast, sest nende enda elu on nii igav. Ja see on ainukene koht, kus tuleb midagi põnevat välja. Aga ma hakkan nüüd krooksuma jälle, nagu tulevad, sest kui inimene mu üks õpetaja ütles, mitte otseselt krooksuma, aga rühitused tulevad, üks õpetaja ütles mulle, et see tekib alati siis, kui sa ühendud nii-öelda kõrgete energiatega. Mul viimasel ajal ongi raske rääkida, sest mul kogu aeg tekib see reaktsioon. Aga kuhu ma jäin, et inimesed üritavad nagu seda jõe põhja puhtaks teha kogu aeg. Aga nad peaks tegelema ainult sellega, mis jõe pinnale tuleb. Ja ei pea kogu aeg protsessima. Ma saan aru, et see on väga populaarne ja selle kaudu otsitakse ka hõimu kuulumist, et kui ma olen haige, siis ma kuulun. Ja tead, kui raske on õnnelik olla. Sellepärast, et kui sa oled õnnelik, siis need inimesed justkui, kes su ümber on, nad ei tee seda tahtlikult ega pahatahtlikult, aga
nad hakkavad sind kuidagi nagu oma muredega või siis ütlema, mis sul viga on, sa oled ju õnnelik, et nad tekitavad sinus nagu süütunnet, et kuulu meiega, palun kokku, ole ka õnnetu. Ja siis vahepeal ongi niisugune tunne, et nagu mul üks sõber ütleb, et terved inimesed on sama haruldased nagu muuseumi eksponaadid et need üles leida nii-öelda, kellega asju koos teha on päris põnev. Et aga tegelikult me oleme kõik pisut alati mingil kujul nihkes ja see ongi okei, see loobki meil isikupära ja seda tuleks võtta huumoriga, et noh, mina olen ise selles kohas, et mul ei ole reaktiivset käitumist, ma ei lähe närvi, ma ei vihastu, ma ei lõuga, see peab ikkagi väga sugev pinge olema, mis mind sinna peaks viima. Et mõnikord ka vaenlastega, et mul on olnud ikkagi aja jooksul, siin ma nii vilets ei ole ka, et mul vaenlasi ei oleks ja kes on üritanud mind maatasasist teha, aga mul on mingid muud valikud, ma olen nad ise põhja kukutanud ja ma olen isegi selline tüüp, kes oma vaenlase aitab ülesse. Ja ma ise esitasin endale küsimuse, mis su mõttes praegu Ants toimub, sest ego pinnalt sa seda kindlasti ei tee. Et see, et nüüd tuled mult abi paluma, vaata, väga mugav oleks niimoodi tunda. Ja mind häiris isegi, et mul seda tunnet ei tulnud, sest ma mõtlesin, tahaks niimoodi tunda. Aga siis pärast ma tundsin nagu seda, et ma olin uhke selle inimese või nende inimeste üle, keda ma üldse olen aja jooksul nagu üles tõstnud uuesti, sest nad on jõudnud ka nii-öelda sellesse kohta, et nad on valmis edasi liikuma. Ja nad said aru ka sellest ja üks inimene ütles ka mulle, et sa ei olegi enam halb inimene. Ma ütlesin, ma lihtsalt olin noor poiss, kes pidi ennast kaitsma. Et mõnikord on, et inimesed näevad, me näeme üksteist väga erinevalt. Et sina näed mind ühtemoodi, aga mina tunnen ennast teistmoodi. Et igaüks on oma mätta otsas ja näebki seda maailma nii. Ja halbu, ma ei ütleks, et halbu inimesi on olemas. Ma tõlgendaks sellega, et on ellujäävas osas traumatiseeritud inimesed, kelle ellujäämissüsteem lihtsalt ütleb, et ta peab praegu ründama. Aga nüüd on minu vastutus, et kui ma lähen suhtesse, ühele partnerile ütlesin ka, et ma ütlen, et sa ei saa mulle haiget teha, aga kui sa tahad, sa võid kohe teha. Ma olen avatud. Tee nii palju haiget, kui sa saad. Sa ei saa mulle haiget teha, kui minus endas on asjad paigas. Ja siis ongi see, et osad väga paljud inimesed küsivad, miks neil suhe ei õnnestu. Sest nad otsivad tegelikult kannatust, mitte suhet. Ja nad ei teadvusta seda, see on teadvustamata osas. Et vaevalt on jõudnud see armumise periood ära lõppeda, kui juba sõda käib. Ja ma ei tea üldse, kuidas inimesed jaksavad sellistes suhetes olla, kus hommikust õhtuni on võitlus. Ja see on ka üks lojaalsuselement. Nii ma parandan oma MS-i suhet, nii ma kuulun hõimu ja kui mul suhe on väga õnnelik, siis kõik ju hakkavad ütlema, et aga raudselt on seal midagi viga. Ja sellepärast ma oma isiklikke suhteid ei jagagi, et ei oleks seda kajaka parve, kes kogu aeg kaagutaks ümber ringi või meediat, kes kirjutaks, näed, ta on sellega või kas ta on sellega. Ja isegi kui nad arvavad, et ma olen kellegiga, siis ma olen raudselt kellegi kolmandaga, sest ma segan jälgi suurepäraselt. Ja üli palju häid mõtteid. Tulen korra veel selle hõimu juurde. Et jah, ma ennem hakkasin rääkima ka, et tunnen, et oleme nagu läinud natuke nagu eemaldunud hõimust, et väga vähe toimub seda, et nii-öelda hõimud tulevadki kokku, laulavad, tantsivad, kuidagi on koos, et ja ma tunnengi, et hõim võib olla midagi, mis on nagu pigem nagu toetav või selline, et me ei tule kokku ja me ei nuta ja me ei hala, vaid me tuleme ja tähistame ja laulame ja avame häält. Ja nüüd sa saad aru, miks inimesed käivad spirituaalsetes kogukondades, sest neil on see puudu jäänud ja neid ei saa sellepärast hukka mõista või öelda, et nad on nõmedad. Ja seal on kindlasti palju positiivseid elemente, nende meel püsib selle toel. Et kui ma käin tihti Austrias, siis mulle väga meeldib see, et pühapäeviti tulevad perekonnad kokku, nad käivad restoranis, nad jagavad, mis neil nädala sees on juhtunud, nad käivad perekonniti läbi ja ma ei näe seal väga tugevat üleseotust, vaid ongi niisugune nagu kergus, aga see sõltub ka ühiskonnast, eks ju, et üks on nii-öelda jõukam ühiskond, teine on vaesem ühiskond, et ja kui on vaesem ühiskond, siis on alati alkoholismi, siis on alati viha rohkem, kui on sõjad üle käinud, siis on alati viha rohkem, et siis me ei saa otsida seda ideaali oma perekonnast, või me peame nõustuma sellega nii nagu on ja kui see perekond, meie olemusolev võim ei paku meile seda, mida me tegelikult vajame, siis me võimegi leida need inimesed väljaspool oma hõimu. Aga nad ei ole sinu perekond, nad on lihtsalt teistsugune hõim, teine süsteem, sinu sõprusseltskond, kelle toel ma saan siis jagada seda. Ja vaata, kui palju inimesed vajavad tegelikult jagamist. Ja pärast koroona aega on juhtunud midagi inimestega, ma olen artistidega rääkinud, lauljatega ja ise olles esinenud,
tead, niisugune tunne on, et kui sa varem käisid laval, vaata, sa saad ikka mingi sellise poweri või mingi äge tunne on, et inimesed annavad sulle midagi vastu, et sa annad omalt poolt ja nemad annavad sulle vastu. Siis nüüd on selline olukord, et inimesed ainult võtavad, mis viitab sellele, et inimesed on ellujäämisfunktsioonis. Nad vajavad ainult lisaressurssi, neil ei ole enam midagi anda. Ja võib-olla siis on ainukene viis siis, kui meil ei ole ka piisavas koguses vaimse tervise spetsialiste, mis iganes, et siis ma käingi meditatsioonides ja et see aitab mul vee peal hoida ennast. Aga kindlasti aitab see ka mul oma illusioone ja raskust mõnikord varjata. Aga minu arust on see kummaline, et kogu aeg küsitakse mult seda, et kuidas sa igapäevaselt oled, kuidas sa nii heas konditsioonis oled. Ma tõesti ei tunne ennast halvasti vabal ajal. No, eelmine aasta tundsin, aga ma ei jaganud seda siis, kui ma olen selle kogemuse läbi teinud, muidu ma kahjustaks selle raskusega neid inimesi, kes niigi on juba raskuses. Aga ma mõtlen selle peale, et kui inimesed on aastaid õpetanud, kuidas õigesti elada või kuidas õnnelik olla, mis iganes, aga isiklik elu neil kõik logiseb, siis mingi vastuolu seal on, et mina ise tahaks näiteks õppida nende inimeste käest, kes on jõudnud sellesse kohta, et tal on hea olla. Sest tead, et selles, et kunagi, ma ei mäleta, kuskilt raamatust lugesin, see, et Buda tantsib ööklubis, see ei tähenda, et ta oma vaimsust kaotaks või oma head tunnet kaotaks. Et samamoodi, kui sa oled saanud ära selle ühenduse transcendentaalne tasandiga või selle kohaloluga enda sees, siis sa võid sealt ära käia, aga saad sinna alati tagasi tulla. Sa ei kaota oma arengus enam mitte midagi. Kui sa kuskile maana oled ära jõudnud, siis sa ei saa enam tagasi kukkuda. Sa saad küll ühenduse korra kaotada, aga saad alati sinna tagasi minna samasse kohta, kus sa läbi kukkusid. Et see on jah, et me ei pea selleks, et olla spirituaalsed, me kõik olemegi spirituaalsed tegelikult oma loomult, me ei pea selleks käima linastes riietes ja minu arust need on kõik ususektilaadsed asjad, kus ma olen kõikidele kohtadele öelnud ei, kus öeldakse, et sa pead ainult valget kandma. Aga kui mul on tunne, et ma tahan täna musta kanda, siis sa oled tumedas energiast, minge pekki ausalt. Te olete lihtsalt paranoilised, võiksite uurida skisoafektiivse häire kohta. Ka kõik need, kes kogu aeg tonte igal pool näevad kassides ja ma ei tea, jumal teab kus. Et see on crazy, no. On. Kuidas sõltuvustega toime tulla või kuidas sina lähened, kui keegi tuleb mingi väga tugeva sõltuvusega? Ausalt, meil oli just psühhiaatri täiendkoolitus ja ta ütles näiteks üht huvitavat asja, et kui inimene on noorest peast tuleb näiteks alkoholi või raskete sõltuvuste küüsis, siis tema aju võib mingil hetkel saada nii palju kahjustada, et seda keegi ei räägi, et tegelikult tema aju ei olegi võimeline enam muutuma. Paneks ampulle, et tekitada sellist psühholoogilist protsessi ja siis on lootuse küla olemas, välja tulevad hakkavad tihti veel ikka jooma. Ehk siis sõltuvustega on keeruline, seal on vaja kõrgelt motiveeritud tahet inimesel. Keegi ei saa sind päästa. Igasuguse sõltuvuse taga on oma loomult ärevus. Ja sõltuvust saab lahendada, sõltuvust ei tohi kiiresti tegelikult ära võtta. Sigareti sõltuvust jaa, aga mitte nii-öelda alkoholismi, sest alkoholism aitab sellel kehal kogu aeg maandada ennast. Ta aitab seda pinget nagu lahustada. Ta aktiveerib ikkagi sellise nagu lõõgastunud oleku inimeses. Ja kujutad ette, kui sa võtad selle lõõgastunud oleku nüüd inimesel ära ja aru ei saa, millest alkoholism tal on, siis võib ta keha üles öelda lihtsalt. Eriti kui inimene juba pärast 40. Tihti ka alkohoolikutel, kui nad jätavad alkoholi ära või alkohoolikute üldine, see on südamepuudulikkus, eks ju tekib. Et need löövad väga kiiresti teinekord välja lihtsalt kogemusele toetudes. Et alkoholismi, sellega tegeletakse tegelikult aeglaselt, võiks tegeleda kõigepealt selle taustsüsteemiga, me teame armastuse puudus, eks ju, keda ta asendab alkoholiga, ehk siis ta meel püsib alkoholi toel, mis viitab natuke sellisel piirialasele faasile kinni jäämist minu jaoks, on 2–5 eluaasta, ja siis hakkad sealt vaikselt nii-öelda minema, et siis kelle ta siis alkoholiga asendas, oma emme või on geneetiline alkoholism, mis on veel keerulisem, seda tihtipeale on raske lahendada. Ja sealt hakkad seda vaikselt lahti ketrama, ja ehitame üles inimeses siis seda uut minapilti, asendama selle alkoholi millegi uuega. Tihtipeale inimesed lähevad näiteks usku või hakkavad väga palju trenni tegema. Et kui sa vaatad ka need inimesed, kes 24/7 kogu aeg trenni teevad või ainult toituvad õigesti, siis ma olen alati nende inimestele mõelnud, et miks nad seda vajavad, et see on ka üks asi, et ma raskuse nagu toetun trennile, mis on positiivne, tihtipeale nad rapsivad ka üle, aga siis nende meel püsib nagu selle peal. Ja nad ei kuku nagu auku, aga kui see trenn neilt näiteks korra ära võtta, mis nendega juhtuks siis, et ma olen alati tahtnud, et ma oleks selles kohas, et kui ma ei tee endaga parasjagu mitte midagi, kui ma olen kodus, et mul on hea olla. Ja ma vahepeal küsingi endalt, kas näiteks mingil üritusel ka olles, kas mul on see hea olla?
ja kui mul ei ole, siis ma lähen minema ja ma ei pea põhjendama, mu sõbrad on juba harjunud sellega. Noh, alkoholist jõudsime juba siia, ma kogu aeg lähen teemadega edasi. Tuleme natuke selle ettevõtluse teema juurde ka. Kas sa oled Aivar Hallerit lugenud või kuulanud või temaga tutvunud? Tema läheneb ettevõtlusele ka läbi hariduse, et kuidas sa näed, milline meie hariduse hetke olukord on ja kas sa näed mingeid lahendusi või midagi, mida saaks võib-olla muuta, et muidugi Waldorf haridus ei ole nagu ilmselgelt nagu lahendus, et nüüd kõik hakkavad Waldorfi õppekava järgi õppima, aga jällegi võib-olla ja jälle ma toon selle nutimaailma ka natuke, et lapsed ikkagi on seal ülipalju ja tundub, et see on niisugune väga epideemiline ja samal ajal ka nii-öelda õppekava on küllaltki tihe ja selline et vaba aega jääb väga väheks ja ma ei ole haridusspetsialist selles mõttes, et minu arvates on hea, kui lastel on ka koormus ja neil on nõudlikkus, see paneb pingutama ja kui inimesel lasta väga tilulilult elada, siis nad ei õpi pingutama. Et siis tihtipeale need inimesed, kes on läbi raskuste oma elus edu saavutanud või jõudnud kuhugi, siis nemad teavad, et läbi pingutuse ja pühendumise me jõuame kuhugi. Ja ma arvan, koolisüsteemi üks ülesanne ongi õpetada sellist struktuuri, sellist süstemaatilisust, sellist pingutust selleks, et me oma tööelus tulevikus pingutaksime. Loomulikult võib küsida, et kas haridussüsteem valmistab ette lihtsalt töölisklassi. Vastus on kindlasti kahtlemata jah. Ja kui ma tahan saada doktoriks või mingiks teadlaseks, siis need palgad ei ole Eestis väga suured, et ma ettevõtjana teenin palju rohkem. Ja miskipärast need kolmelised on just kõige paremad ettevõtjad, eks ju, et seal on huvitavad paradoksid ja kõik mu viielised klassiajad on klienditeenindajad, et mingisugune huvitav selline tendents seal on. Mulle meeldib see, et üks asi on see, et sa õpid koolis, aga teine asi on see, et sa õpid inimest tundma. Et sa õpid inimest hoomama, sest sa pead aru saama sellest, kui sa tahad elus edukaks saada ja olla ka edukas ettevõtja, sa pead aru saama sellest, mida inimesed vajavad. Mis on need asjad, mida inimesed vajavad? Ja inimesed vajavad väga lihtsaid asju, millest neil on puudus. Ja sinu olemus peab peegeldama seda oma sinu sisemuses, et sa annab inimestele midagi, mis on sinus olemas. Kui ma toon näiteks juhtimise siia mängu, et näiteks on juht, kes on ise sisemiselt pekkis, depressioonis või reaktiivse käitumisega ja tema meeskonnal kaovad ära tulemused. Ja siis kõik juht hakkab süüdistama meeskonda. Aga keegi ei küsi sellelt juhilt, et mis temaga toimub, sest allsüsteemid alati ärisüsteemis väljendavad juhi tasandit. Juhi tasandil lahendamata jäänud teemasid. Et kui juhil puudub eesmärk ja fookus ja ta ei ole seda näiteks oma meeskonnal tutvustanud, siis meeskond ei saa toimida, neil kaob siht ära. Et siis mul on niisugune tugev soovitus, et need inimesed, väga paljud inimesed võiksid arendada endas välja juhi omadusi oma elus. Et siis keegi ei tule mind päästma. Keegi ei tule mulle ütlema, et pane nutitelefon ära, keegi ei tule mulle ütlema, et tule teleka eest ära, hakka midagi tegema, vaid mina ise olen see, kes juhib ise ennast. Aga me oleme ennast natukene nagu lõdvaks lasknud, et ja see kaasaegne ühiskond tahab kogu aeg ninnu nännutada, et kõik solvuvad kogu aeg millegi peale, midagi ütled, juba solvute. Mina olen öelnud, et väiksed lapsed solvuvad, ju siis on veel vaja areneda, eks ju, mulle meeldib must huumor näiteks ja ärimaailmas sa oled nagu sõjas põhimõtteliselt kogu aeg. Ma olen ise näinud, kuidas mind tahetakse raha doonoriks teha, vaadatakse Ants müüb, võtame talt selle, teenime kõva pappi ja mingil hetkel ma olen lasknud seda teha. Miks? Et ma olen tahtnud näha, kuidas inimesed toimivad, kuidas nahaalsus toimib ja mis seal nii-öelda taustal on, et leida enda jaoks neid seoseid ja teada, mis on minu jaoks õige. Ma ei tea, kas ma läksin lappama praegu või? Ma ei mõtle praegu, kui ma palju räägin, ma olen kuskil ära. Ei, väga hea, sul tuleb mõnusalt. Võtame selle suhte teema ka, et mehe ja naise omavahelised suhted, et kuidas sa neid tajud, et mis hetkel nagu nendega toimub? Vaata, ma ennem alustasin sellest, et kehatasand,
pea, eks ju, meel, süda, mees on alati pea, naine on alati süda või süda on alati naine. Ja kui me vaatame praegu, mida ühiskonnas on tehtud, siis ma olen olnud vait ja jälginud, mis toimub, et siis on väga palju seda polariseerumist või ühiskonnas on hakatud otsima, kes on mees ja kes on naine. Ja see tuleneb sellest, et väga palju ühiskonnas nii-öelda peremudeleid muutub. Meil on lisaks heteroinimestele ka nüüd lesbid ja igasugused geid ja kõik see on fine. Sellest ma aru ei saa, kui inimene on sootu, vabandust väljenduse eest, minu jaoks on see sümptomaatiline nii-öelda käitumine, sealt seda tuleks vaadata, aga see on minu jaoks, see on mu isiklik arvamus, aga kõik muu on minu jaoks väga fine. Aga kui me räägime sellest, et naised tahavad väga palju, nad küsivad ka teraapias minu käest, et aga ma tahan, et mees oleks emotsionaalselt, ma ei tea, avatud ja nii edasi. Ja siis, kui nad saavad selle emotsionaalselt avatud mehe endale, kes ongi kogu aeg nii tunnetes ja üks naine ütles, et kurat, see mees nutab mul kogu aeg seal kodus. Ennem oli nii normaalne. Nüüd käib kuskil jumbo laiatamas ja ainult nutab, tal on nii palju valu sees ja mina ainult lohutan nagu ema teda. Ja siis ongi tegelikult see, et kui sa teed mehe nagu tunded ja need emotsioonid ja kõik see siirus ja armastus on kõik nagu südame tasand, eks see on nagu naisenergia natukene. Ja kui sa teed selle mehe väga pehmoks, siis keegi peab seal olema ka tugev. Et see ongi, ja ma ei ütle, et naised on nõrgad, naised on palju tugevamad kui mehed. Naised peaksid lihtsalt kavalad olema. Teate, kui lihtne on tegelikult mehi juhtida, aga seal on lihtsalt vaja nagu sellist nutikust, et mehi saab väga ilusti kraest keerata, aga neil ei saa niimoodi öelda, et nii hakata nagu selle kavalusega, et nii, ma ei tea, mul on paha olla ja selle alltekst on see, et ma tegelikult tahaks suga restorani minna või mis iganes, eks ju. Nendega tuleb olla konkreetne, neid tuleb natukene nagu mudida mingis suunas ja neile tuleb tekitada nagu põnevust. Ja mehed samamoodi, et kui nad, meil on väga palju, ma ei saa rääkida kõikide meeste eest, aga minu meelest on sellist nagu, mu vennanaine just ütles, et keegi ei oska enam suhteid hoida. Te peate aru saama sellest, et ideaalset suhet ei ole olemas. Suhe on arenguprojekt ja kokku saavad ainult need inimesed, kellel on sarnane kiindumismuster. Seda on perekonnateraapiad ja erinevad suunad uurinud. Ja kui sa saad kokku inimesega, kes sulle ei meeldi või osutub sitapeaks, siis sa peaksid ka endale otsa vaatama. Väga mugav on tänapäeval öelda see, et kui keegi saab kuidagi haiget suhtes, et näed, tema on ohver ja tema on paha. Aga suhtes kunagi niimoodi ei ole, et isegi kui mees petab näiteks, siis on küsimus sellele naisele, milline on ta perekond olnud, millised on ta eelmised suhted olnud, milline ta ise inimesena on, et see mees üldse petma peab minema. Just Epp Kärsin teeb selles osas nagu ägedat tööd, et läbi seksuaalsuse nii-öelda ühendab paare lähedasemaks. Ehk siis mis ma tahan öelda seda, et kui meie partnerlussuhtes tuleb pinge ja me paneme väga palju ootusi, näiteks, et ma tahan, et mees ostaks maja, ma tahan, et see, mul üks naine, kellega ma teidil käisin just, ütles ka, et ta tahab olla kodune naine. Aga ma ei taha omal kodust naist, mis tähendab seda, et ta sõltub minust ja ühel hetkel, kui mul saab sellest koduhoidjast seal kopp ette, siis ta on ripakil maailma peal. Tal ei ole finantsilist vabadust, sest ta on sõltunud minust ja siis olen jälle mina ju paha. Mõistad? Ehk siis kui inimesel on väga kõrged ootused partnerlussuhtes, siis ta on tavaliselt oma taustsüsteemis sulandunud. Ta ei ole leidnud seda eristumisastet, nagu suhtes on vaata alguses hästi tugevalt koos ollakse ja siis mingil hetkel partnerid nii-öelda eralduvad justkui oma eludesse ja jääb ka ühiselu alles. Et ei ole vaja seda igapäevast ninnu nännutamist enam. Et samamoodi on ka, et see küsimus ongi selles eristumistasemes, et kas ma näen oma partnerit adekvaatselt või ma otsin temas midagi, mida temas kunagi ei ole. Sest enamus inimesi, kui nad lähevad suhtesse, siis need partnerid vajutavad, nad on nagu majakad, kes näitavad valgust meie enda, tahtsid spiritualistid valgust leidke suhetest. Partner, kes tekitab sulle halba tunnet, ta vajutab sulle selle koha peale, kus sul on pimedus. Ongi valgus tegelikult. Et siis me peame lihtsalt õppima nägema seda oma mustrit, mis tõmbas selle partneri minu juurde. Et kui partner on selline, et ta emotsionaalset lähedust ei saa lubada, siis küsi endalt, aga kas ma sain näiteks naisena isaga emotsionaalset lähedust lubada või emaga. Ja kui seal on juba cut off, siis sinu kiindumismuster ema ja isa kaudu tekib, selle kaudu valime partneri tulevikus, siis see kandub sinna üle. Ja nüüd on küsimus selles, et kas ma jooksen ära ja otsin jälle järgmise, jooksen ära, otsin järgmise või ma olen selle kinnise mehe kõrval ja
pusin natukene, räägin talle asjad põnevaks või üritan läbi kavaluse teda kuidagi nagu avada selleks, et ta tuleks kaasa või uurin järgi, mis teda huvitab, mis teda avaks, eks ju, ja läheks selle kaudu natuke, nutikust on vaja, et partnerlussuhe saab olla nii põnev projekt, ma olin 1,5 aastat niisuguses salasuhtes, ta ei tahtnud avalikku tähelepanu ja alguses tundus nagu, et ideaalne inimene ja mingil hetkel saad aru, et inimesel lähedus üldse ei sobi. Ja siis mul jälle see, no ei ole võimalik, ei ole võimalik ja siis ma otsustasin, ma ei lähe ära. Ja tema on valmis ka lahti laskma 1,5 aastat. Me vahepeal istusime niimoodi, et tema on ühes diivanis, kuidas minna lahku, ma kirjutasin raamatus ka selle peatüki, ja tema istus teises diivani otsas ja saad aru, kohutavalt närvi ajab. Ajab nagu pettumus tekib ja viha tekib, miks ta ei lase siis. Ja siis mu enda illusioonid ju purunevad, mu enda ootused purunevad ja selle kaudu ma treenisin ennast ootustest vabaks. Ma kasutasin seda suhet heas mõttes ära kui arenguprojekti iseendale, sest sellest suhtest nagu nii asja saanud, ma sain sellest aru, aga ma võtsin sellest suhtest maksimumi. Ehk siis ärge otsige oma mees ja naisenergiat, igaühel on oma mees ja naisenergia. Me oleme ka emapojad, ma ei tea, ma ütlen väliselt, et sa oled emapoeg, kes kannavad rohkem naisenergiat, sest lihtsalt minu töö on, mulle meeldib naisenergia läbi töötada, see on voolavam, see on lihtsam. Ehk siis iga naine on tegelikult naisenergias. Aga küsimus on selline, milline on tema hõimu naisenergia. Ja kui ma selle naise ümber muudan nüüd väga teistsuguseks, mitte mina ei muuda, aga tema ise ennast muudab, siis ta hakkab jälle teistmoodi tundma konflikti, et ta ei kuulu enam. Ta ei tunne enam samastumist. Talle tundub see võõras esialgu. Ja meeste puhul samamoodi, et minust on väga tublilt mehed hakanud liikuma, nad juba, naised on neid aktiveerinud, et kurat, et ma käitun nagu 5-aastane poiss selle naisega, et hakkan jonnima, kui ta mulle midagi ütleb. Teeme korda, Ja siis vaatad, et mehi avada on palju raskem, ehk siis, aga see on palju põnevam, sellepärast, et sa võtad etapiliselt. Neil ei tohi liiga palju korraga nagu 0-100 minna. Enamus, paljud praktikat panevad kohe 0-100 või õpetavad inimesele kohe spirituaalsust, aga see vaene mees ei saa oma tunnetestki veel aru. Ja ma alati teen nii palju kui vaja, aga nii vähe kui võimalik meestega. Et neil jääks see mehine osa alles, et nad ei oleks sellised sültjad lödid, nutame nüüd ainult, et siis, et nad ei läheks sellesse halavasse energiasse. Et see ei pea olema mees energia, et sa nutad, et sa võid ka niisama tundlik olla ja lugupidav ja paljud mehed ongi. Et küsimus on selles lihtsalt, et kas sa oled, Inglismaal on selline kultuur, seal on sellised nagu sestid moes. Näiteks kui mina naise välja viin, ma isegi kunagi küsisin Anu Saagemilt, et kas see on üldse tänapäeval normaalne, et ma teen nagu tüdrukule ukse lahti. Et või see on näib nagu imeliku või too much, sest ma ei teadnud enam, kas sellist asju tehakse. Et kui ma vaatan 2000 alguses või 2010. aastat, siis inimestel oli kerge suhteid luua. Armuti olid meeletud nii-öelda armumised, aga nüüd on kõik see, ma ei julge teda lähedale lasta, ma saan haiget. Julgege saada haiget, lubage oma südant koormata ja keegi ei saa sulle õpetada elus armastust, number 1, kõik, kes õpetavad armastust, õpetavad oma ideoloogiat, oma kogemust, aga sinul on oma lugu. Nii sa kaot oma erilisus ära. Ja samamoodi peame me õppima aja jooksul oma mees ja naise energiat tunnetama. Ma kasutasin aastaid sellist tehnikat, mida Eestis ei õpetata väga, sufistid. Mulle väga meeldib sufism ja seal on sellised kiired tehnikad, et näiteks ma võin tundide kaupa keerutada. See tõmbab nagu keerisesse ja seal on huvitav näha, et kui ma ümber ühe telje keerutan, seal on see naise meesenergia teema ka, eks ju sees, siis ühte poolt, kus on meespool, on mul alati, kui mul kaob tasakaal ära ja siis ma nii kaua proovin ja keerutan, kuni mul tekib tasakaal ja siis ma keerutan vastupidi jälle mingi aeg ja siis tekib selle naise mees ja nagu tasandis nagu tasakaal, ema sisas minus tekib tasakaal. Et siis selliseid asju ikka on tore teha, aga see, et ma peaks eraldi õppima kuidagi, ma kogen läbi elu. See, kuidas ma enda ees seisan, see, kuidas ma asju teen. Ma tean seda, et kui ma olen oma mõttes meeles mees, ma tean, et kui ma olen armastuses, esteetilises ilus, naudin kunstis, ma olen südames, see on naine. Ja, et minus on need kõik, oluline on neid mitte kahte ju ära kuidagi eristada, et ma olen see või pakend külge panna, vaid et see oleks ilus sümbioos. Et mulle meeldib elus näha nagu terviklikkust ja mulle meeldib alati näha, mis võtab mu terviklikkus ära. Yeah. Ma ei tea, kas ma
see oli, ma Ja, arvan, ja, et ja. ma ei läinud liiga Ja, ja. äärmustesse, Ja. et pigem nagu luua nagu sellist tasakaalu, et võtke rahulikult, et need, kes hommikust õhtuni nais- ja meesenergiast räägivad, tihtipeale ühenduvad sellega läbi haiget saanud inimesed, kes on minevikus haiget saanud, need köetakse ülesse ja siis nad satuvad mingis mõttes nagu lõksu. Aga ma ütlen, ideaalset suhet ei ole olemas, nautige ka suhtes, kui on keerukust, see loobki põnevuse suhtesse. Tänapäeval on huvitav, et kunagi oli niimoodi, et Jüri võttis naabri Mari ja nii oligi, vaata, väga lihtne. Aga tänapäeval on kõik erinevad maailmavaated, on ju, üks on vegan, teine ei ole, on ju, vaktsineeritud või vaktsineerimata, on ju. Kõigil on nagu mingi raamistik pandud, milline mu elukaaslane olema peab. Yeah. Ma jagan sulle ühe saladuse, mis juhtus muga 2 päeva tagasi. Mulle vahel meeldib teha hulle asju ja mul oli hästi palju kriise sellel päeval, mitte isiklik, aga klientide kriise. Ma ütlesin, et lõuna oli, et tahaks mingit nagu vaheldust. Ja siis olen voori taga ja üks Mersuga tore ärinaine sõidab, ma isel, kui ei teanud, et ärinaine on, ma hüpoteesisin, saadab mulle õhusuudluse. Nii. Ja siis kirjutab mul Instasse, kas lähme kohvile. Ja kuidas ma testin seda, kas inimene on minu inimene või kas mul on temaga resonantsi. Nüüd see ma kohvile ei läheks, aga lapsi läheks küll tegema. No sa saad kohe aru, vaata, selline standardites ja raamides naine, kes on, ma ei tea, mida ta otsib, see läheks kohe lukku, ütleb, mis nõme mees. Aga see sai huumorist aru ja me läksimegi. Ja siis ma tegin talle sellise asja, kuna mul ei olnud praegu aega nagu suhet hakata looma ja ma ei teadnud, kas ta on minu inimene, ma ütlesin, et tead, et kui me siin tund aega sööme, ma näitan sulle iga 15 minuti tagant erinevat meest. Ja sa pead selle vestluse nagu lõpuks või lõunasöögi lõpuks välja valima ühe või kõik, kes sulle meeldivad. Ja samal ajal ma kuulan sind ja tutvun sinuga. Ja see oli ülipõnev. Ma iga 15 minuti tagant näitasin enda 4 erinevat osa, mis minus on. Aga tema seda ei teadnud. Ta arvas, et ma teen mingi tsirkust, aga ja siis ja ma kuulasin kogu aeg teda avatult, mis tema nagu endast väljendas. Ja siis ma lasin tal lõpus valida, et millise sa nendest mehest endale nagu valiks, millisel nagu minutil see on nagu kõige rohkem nagu paelus. Ta valis ainult ühe välja, selle osa, mis on avalik osa minust. Ja siis ma ütlesin, aga meist ei saa mitte midagi välja tulla, kui sa neid 13 osa ei aktsepteeri. Ma ütlesin, aga mina aktsepteerisin sinust kõike, mis sinus oli. Ütles, kurat, sa kukutasid mu läbi. Et ma ütlesin, mul ei olnudki nagu plaani, aga ma teadsin, et ta saab varsti väga ägeda mehe, kes on üheplaaniline rohkem, kes talle sobib rohkem. Sest mul on 4 erinevat osa endas, et võin väga muutlik olla ja spontaanne, et sellega on teinekord raske hakkama saada, sest inimesed otsivad ju turvatunnet suhtest. Aga ma olen väga muutlik, minu jaoks on turvaline see, kui on kaos. Mitte, et see peaks kõik halvasti olema, vaid see, et mul toimub kogu aeg midagi. Ja sageli inimesed ei saa selle eluga hakkama, mis on see minu elu. Ja millised need 4 osa on peale selle avaliku poole? Millised need küljed veel on? Seal oli kindlasti täiesti lihtne Ants. See, kes ei ole avalikul tegelenud, kes ei ole terapeut, ma suudan neid distantseerida endas, kes on lihtne tavaline Ants Kambest. Ja see tal üldse ei meeldinud. See oli tema jaoks igav. No, siis tuli see nõia osa nii-öelda välja, kes luges ja rääkis tema kohta ära informatsiooni. Nii. No siis oli üks osa veel seal, mida ma ei taha rääkida, ja sest alati peab olema puu, kuhu taha sa lähed. Ja, et selles mõttes oli põnev, jah. Aga see energia muutub, sa saad aru, et see energia muutub, aga kui sa saad tuttavaks ühe inimesega, aga järgmine kord on juba teises energias või 3. energias, siis ma olen ju see narr, vaata. Ja mul ei ole ka mingit paanikat selle suhtega, et ühel hetkel, kui ma ise tunnen selle õige inimese ära, et mul on hea olla selle inimesega ja ta suudab sinus näha nagu tervikut, siis see on minu jaoks õige inimene. Ja mul oli selline uskumus, et inimene peab olema terve, kes minuga koos on. Nüüd ma mõtlen, et olgu kas või haige. Et küll mul on jõudu ta nagu see üles remontida või temaga need teemad nagu läbi teha. Et peast põnev on. Et minu arust elus peaks olema sellist särtsu ja põnevust, et ei tasu liiga raskeks seda elu mõelda, isegi kui ta vahel on. Üli hea. Sinuga on nii huvitav rääkida, et võiks siin veel mitu tundi panna. Üks soovitus on inimestele, kes on partnerussuhtes. Et mulle üks partner üks päev just ütles, et me olime peol, ta on armuke rohkem, mitte partner, aga ta ütles, et ma kallistan kuidagi
pinnapealselt. Ma ütlesin, aga see on peol kuidagi, nagu ma ei arvanud, et sa siin nagu sügavalt tahad kallistada, peale selle ma ei taha ennast avalikult oma suhetega koos näidata. Ja siis kallistasime nagu kindlal pinnal ja siis ta ütles, aga see on hoopis teistmoodi. Ja ma ütlesin, aga siin ma olen ju ise ka teistmoodi, ma olen juba nagu teises rollis, ma olen siin isiklik elu algas siit. Et siis, ja mis ma tahtsin öelda, et kui te kallistate ja kui teil on lapsed, siis see loob sellise nähtamatu turvavõrgustiku. Ehk siis, kui lapsed tulevad koju, näiteks te olete tööle läinud, lapsed tulevad koju, siis nad tunnevad ennast seletamatult hästi selles kodus, sest vanemad on ennem seal kallistanud. Et tehke seda, Gunnar Aarma kunagi soovitas isegi iga poole tunni tagant või tunni tagant kallistada teist inimest. Ja siis meestel ka seljad ei valuta nii palju, lihtsalt. Just saying. See on mingi teema ka, et mõned ei taha kallistada, et minu energia kompleksid ja mina näiteks spirituaalsetes ringkondades ma ei kallista. Mulle ei meeldi ka kätelda, sellepärast, et ma ei tea kunagi, mis seisus inimene on, mida ta mul üle kannab. Kõige hullem asi on matustel kallistamine ja matustel see, kus lähedased peavad seisma, ma olen nüüd kogenud matustel käia, seisad seal kirstu ääres ja siis kõik tulevad, nutavad sulle, kurat, mul on endalgi raske ja te kõik tulete, vaata, nutad, kaastunne ja siis on see, et sa hakkad nende teiste inimeste pärast nagu muretsema ja üks nipp, mida hüpnoosis kasutatakse, kui sa ei taha inimesega ühenduda ja kui sa tahad inimese segadusse ajada või et sa ei vaheta taga energiat, sest silmade kaudu läheb enamus energia välja meist, vaata talle siia otsa ette. Ja kui sa inimesele otsa ette vaatad, inimene läheb segadusse, ta hakkab ennast ebamugavalt tundma, ta läheb ruttu ära. Ja ta ei saa aru sellel hetkel, et sa talle silma ei vaata. Üliäge. Mida veel huvitavat lähiajal tulemas on? Millega toimetad? Inimesed nüüd on palunud mult seminari, et ma teen siis aprilli lõpus kodulehel antsrootsane.ee lähevad need piletid või pääsud ülesse, et ma ei ole veel täpselt valmis loonud seda seminari, mis teemal ta tuleb, ma nüüd natuke tunnetan inimesi, mis teemadel nad vajavad, aga teeme sellise pikapäevase seminari, ma pole ammu teinud, ma olen ennast nagu hoidnud tagasi natukene, kirjutasin raamatut, et kindlasti tuleb see üks suurem seminar Viljandis 10. aprillil on meil vestlusõhtu Ugala teatris, aga sotsiaalmeedia kontodelt Ants Rootsane Instagramist ja terapeut Ants Rootsane saab selle info kätte, nii et sealt saab seda uurida. Et ma nüüd natukene seiklen siin Eesti peal ringi, et tulen jälle rahva sekka natuke tagasi, et elu tuleb sisse tagasi. Ja kellel elu sees ei ole, siis 2 asja, minge trenni ja seksiga palju. See on kõige parem, ma olen good witch. See on kõige parem soovitus. Parim antidepressant. Ülihea. Seminaride kohta ka, et ma lihtsalt pean ütlema seda ka, et minu meelest sa oled kindlasti Eesti parim nii-öelda seminaride tegija. Ma üldse ise ei tunne nii, tead miks või? Sest ma ei valmista kunagi seminari ette, nüüd ma plaanin kusjuures esimest korda valmistada, ma tahan struktuurset seminari teha, aga mulle meeldib kuidagi see, et mul on inimeste kuidagi nii kontakt alati seal, et ma lähen vooluga nagu kaasa. Ja kuidagi mulle ei ole kunagi tulnud nagu halba tagasid, et on mingid esoteerilised inimesed, kes ütlevad, mul tekkis seminaril ärevust, ta oli teemon, aga me teemegi raskeid töid, kus ongi palju võib-olla süsteemides ärevust, siis mõjutab, tõmbab ka sinus ju tunded ülesse. Siis näedki, kuidas inimesed tahavad põgeneda selle eest ja ennem ütlevad, et sina oled teeman, mitte see, et miks mul ärevus on. Et keegi teine ikkagi tekitab mulle selle halva tunde. Aga ma nägin, ma ei lasknud sulle aitäh endale öelda või seda. Eks see mul on ka natuke keeruline. Inimesed vaatavad teinekord, et on selline ego või selline, et imetleb ennast. Ma olen oma isiklikus küll tagasihoidlik või introvertne, et mul on nagu teinekord raske isegi seda head sõna vastu võtta, sest ma teen seda lihtsalt, mis mulle meeldib ja kui see kedagi kõnetab, siis see on minu jaoks inspireeriv ja aitäh sulle selle eest. Kuna ju ma ka korraldasin ühe seminari, kus sina ka olid esineja ja seal ju sa tegidki ühe suurema töö ja seal inimesed reaalselt elasidki oma neid mingeid traumasid läbi ja sa tegid nagu kollektiivse töö mingi 300 inimesele, mis oli ülivõimas. Alati, kui ma töötan, kuna ma olen harjunud töötama, praegu ma saan töötada maksimaalselt 1000 inimesega, et see aja jooksul, mida rohkem sa inimestega töötad, seda laiemaks perimeeter läheb, keda sa suudad mõjutada.
et kui sa töötad, kui ma seminaridel töötan, siis see mõjutab alati teisi inimesi. See ei mõjuta neid, kes ei ole valmis vastu võtma. Ehk siis ma olen teinud alati sellise taotluse, et kui seda inimesel ei ole vaja, siis see ei mõju talle kuidagi. Ja siis ongi mingid inimesed, keda ütlevad üldse ei kõneta, aga ma ju tean, et sul on see teema. Et siis ta ei julge sinna nagu minna. Ja siis on mingid inimesed, kes kogevad kogu seda protsessi läbi selle avaliku töö seal läbi enda istudes lihtsalt. Ja lähevad koju ütlevad, aga miks mu ema muutunud või isa muutunud on, miks ma ennast teistmoodi tunnen, ma ei teinud ju endale tööd. Aga sa viibisid selles väljas. Et mu saate meeskonna liikmed, isegi režissöör ütles, et kui tegime neid töid seal, eks ju, siis temas arenes mingi tundlikkus, sest oli kogu aeg seal välja peal mul kaameramehena. Ja siis kõik need operaatorid ütlesid ka, mul oli tingimus, et ema pojad võivad ainult olla, sest muidu isa poegade energia lõikaks mul nagu selle voo läbi. Ja nad kõik nagu ütlesid, mis asi see nagu on, et nagu mingi teistsugune nagu tunne. Et see on sama hea, nagu mõnikord ma mõtlen kellegi peale ja siis ta helistab mulle, et see väli on igal pool, lihtsalt terapeutilises kontekstis või seminaril me toome selle rahva ette ja inimesed hakkavad seal, see kõrvalt paistab nagu teater, aga see on päris lugu ja need on päris ilusad protsessid. Kuidas sa muidu selle saate kokku võtad, mis nüüd ära oli, et nüüd on natuke aega möödas? Selliselt, et ma kahtlesin, kas ma lähen telesse ja ma kahtlen, et ma üldse sinna kunagi tagasi lähen. Ma võin külalisena käia, aga esiteks see teeb mind vaeseks. Ma kaotasin telesaate tõttu umbes 40 000 eurot käibest endal, eks ju, sest ma muud tegemised pidin kõik ära jätma, sest ma ei olnud võimeline seda tegema saate kõrvalt. Ja teiseks, see ei paku mulle mitte midagi. Minu jaoks on kaamera ees töötamine mugav. Mul ei ole mingit komplekse kaameraga ja see ei arenda enam minus midagi nagu edasi, kuidas ma siis ütlen, peale selle, et mul on avalik pinge kogu aeg peal. Ja minu soov ei ole maailma muuta. Need on väga naiivsed ja lapsemeelsed inimesed, kes arvavad, et nad saavad maailma muuta, et saage peaministriks, siis hakake rohepööret tegema. See on sama hea, nagu peaminister ütleb, et Eesti kaudu me päästame kliima ära. Ma ei tea, kas ta niimoodi on öelnud, aga nad tahavad siis Eesti kaudu seda kliimat päästa. Samamoodi on vaimses maailmas, nad arvavad, et nad päästavad maailma ära. Et see on natuke naiivne mõtlemine, et alustage muutust iseendast, see on nii suur muutus juba. Kui üks inimene on juba nagu sellistest nagu võitlustest vaba, sisemistest konfliktidest vaba, see on ilus. Ja siis sa saad olla majakas teistele inimestele, keda aidata ka sinna tõusta. Ja see ei ole kuskil taevasse tõusmine, see on lihtsalt inimeseks saamine, looma tasandilt välja. Nii hea point. Eelmise raamatu kohta ka natuke, et kuidas selle nagu kokku võtad ja kas oli märgata mingit mõju sellega? Või... Kui sa mõjutad 1% ühiskonnas, siis sa mõjutad kogu ühiskonda. Seda raamatut müüdi 17 500. Mulle ütlen hea meelega selle numbri väljas, ma olen uhke selle üle. Ja mõnikord inimesed peavad seda edevuseks, aga minust edevusel ei ole ka mitte midagi halba, kui inimene on oma loomult ühe osaga edev. No ma olen siis selline. Et ja minust vinge värk, et 24-aastane tüüp kirjutas mingi raamatu, mis kõnetas 17 500 inimest. Oleks rohkemgi kõnetanud, aga panin piiri peale. Ja läks hästi. Oli toores ebaküps natukene. Paljusid ajas vihaseks põhjusega, see raamat oligi selliselt kirjutatud, sest viha aitab meil teemad üles tõusta. Ja sellel oli oma koht kindlasti omal ajal, aga see aeg sai läbi ja nüüd on üks küps teos, kus on juba küps lähenemine ja selline, ütleme nii, sõbralik lähenemine. Kus seda raamatut saab muidu? Kodulehelt andrusrootsane.ee, aga ka Apollos ja Rahvaraamatus on ilusti olemas, et kõikides hästi varustatud kauplustes ja peaks ka, ma ei tea, prismadesse ja koopidesse varsti jõudma. No nii palju, kui ma raamatu müügi kohta tean, et parem on minna ikkagi kodulehelt tellida. Ei no loomulikult, et lihtsalt raamatud, kõik arvavad, et sa teenid raamatuga nagu miljonid, et pigem on nagu, öeldakse, et raamatul maksab peale, aga need autorid, kes ei müü, et need maksavad peale tõesti. Aga selle raamatu oma hind, kuna ta on hästi kalli tehnoloogiaga tehtud, siis selle oma hind on niivõrd kallis, et siis mul on loomulikult hea meel. Mul on ka äriinimene, et mul on hea meel, kui inimesed ostavad seda kodulehelt, sest siis ma ei pea osa tulust kuskile annetama, aga minu pärast igal juhul oske ka poest, mul on ükskõik, et kust te kätte saate ja kust see kõnetab. Et inimesed kogu arvavad, teine asi on ka see, et inimesed kogu arvavad, et ma ei tea, see mentaliteet on, et raha pärast teed või mis iganes. Aga ma ütlen ausalt, et mul suri üks sõber ära juulikuus
ja ta ütles, et ta ei jäta mind elus kunagi kätte ja ta pidas oma sõna. Et siis raha pärast ma elus muretsema ei pea, et mulle meeldib asju teha nii, et ma ise teenin, et ma ise saavutan midagi nagu ja ise pingutan, sest see fond on mul küll USAs olemas, aga ma ei kavatse seda avada, sest see teeks mind laisaks. Mulle meeldib ise pingutada, sest kui sul on kõik olemas, siis sa muutud selliseks, nagu need Dubai vanamehed on, kes tellivad omale escort tüdrukuid, lasevad endale peale roojata ja panevad nad saksa lambokoeraga seksima. Et see on see koht, kui sul on elus igav ja sul on kõik olemas. Et siis nautige seda, kui teil veel asju olemas ei ole ja nautige seda, kui te peate pingutama. Sest kui sa saad ühel hetkel asjad kätte, siis võib hakata nagu igav. Mina olen kõik oma valdkonnas tipud saavutanud ja mul on ka see küsimus, et ja ma ei muretse selle pärast, mis on järgmine asi, et kuhu edasi. Ja ma esitan sellise eksistentsiaalse küsimuse ja ma ei otsi selle vastut, vaid ma lasen sellele enda juurde tulla. Ma ei viitsi mingi vastuse järel joosta. Tuleb, siis tuleb, noh. Ja kui tule, siis pikutan nii ka, kui tuleb midagi. Sest loovad me oleme kõige rohkem siis, kui me diivanil pikutame ja logeleme. Ärge unustage puhata. Väga head lõpumõtted. Ja, aitäh kutsumast ja aitäh, et olid. Väga tore oli sinuga rääkida ja teiega ja aitäh kuulajatele ka ja mainin ära ka, et koht, kus me hetkel oleme, on üks maja ja see on niuke väga-väga mõnus maja Nõmmal. Mulle meeldib selle maja energia ja siin on mega hea energia ja olete oodatud siia tegema erinevaid töötube, ringe, sünnipäeva et ja aitäh ja näeme jälle. Aitäh, Hans. Ja, aitäh sulle.